Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ma aradat himmatu salik an taqifa indama kusyifa laha illa wa nadathu hawatiful haqiqati alladzi tatlubu amamak, wa la tabarrajat zawahirul mukawwanati illa wa nadatka haqaiquha, innama nahnu fitnah fala takfur. As-sair ilallahi ta'ala yatajalla lahu fi asna'i sulukihi anwarun wa tabdu lahu asrarun. Fa in aradat himmatuhu an taqifa indama kusyifa laha min dzalika li'tiqadihi annahu wasala ilal ghayatil quswa wan nihayati minal ma'rifah, nadathu hawatiful haqiqah al-matlub alladzi tatlubu amamak, fajidda fis sairi wala taqif. Fa in tabarrajat lahu zawahirul mukawwanat bizinatiha, famala ila hasaniha wa jamaliha, nadathu haqaiquhal batinah, innama nahnu fitnah fala takfur. Ghammid ainaika ala dzalik wa la taltafit ilaihi, wa dum ala sulukika wa sairika. Wa'lam annahu ma damat laka himmatun wa iradatun fa anta bu'dun fit tariq lam tasil. Walau fanaita anhuma lawassalta. Wa ma ahsana qaulu Syekh Abi Hasan At-Tastari fi hadzal ma'na. Wa la taltafit fis sairi ghairan fa kullu ma siwallahi ghairu fattakhidh dzikrahu hisna. Wa kullu maqamin la takun fihi innahu hijabun fajiddas saira wastanjidil auna. Wa mahma tara kullal maratibi tujtala alaika fahul anha fa an misliha julna. Wa qul laisa li fi ghairi dzatika matlabun fala surata tujla wala tarfatun tujna. Ibnu Athaillah melanjutkan kalam hikmahnya masih berkenaan dengan adab arif ataupun adab hadraah qudusiyah, adab-adab ureuëng nyang ka mengenal Allah, ureuëng-ureuëng nyang ka dekat dengan Allah. Dalam kalam hikmat di sini, yaitu mengambil tema tentang bisikan dan peringatan dari suara hakikat. Di ureuëng yang benar-benar telah mencapai makam hakikat, tidak boleh berhenti. Seandainya berhenti, akan ada suara peringatan atau bisikan dan peringatan dari suara hakikat yang akan memperingatkan orang tersebut. Ma aradat himmatus salik an taqifa inda ma kusyifa laha, tidak menghendaki oleh himmah, himmah di hasrat, tidak menghendaki oleh himmah hasrat si salik, orang yang menempuh perjalanan menuju Tuhan, an taqifa, akan bahwa berhenti ketika barang dikasyafkan, dihingkapkan, disingkapkan, laha, baginya barang. Illa, kecuali, wa nadathu hawatiful hakikat, memanggil akannya si salik oleh suara-suara hakikat. Bagaimana suara hakikat? Alladzi tatlubu amama, apa yang engkau cari di hadapan kamu, jangan kamu berhenti. Tujuan dan apa yang kau inginkan masih di depan. Jadi, ureuëng salik nyoe, watée gobnyan na geuhilangkan tabir-tabir rohani oleh Allah sehingga nampak sesuatu yang gaib, yang hana nampak bak manusia biasa. Watée ureuëng nyan menganggap diri ka trok, ha, enggak geupiôh, geukira ka trok. Nyoe ada nyang badak-badak beureukeun nyoe ka trok, ka kasyaf. Baru sigoe kasyaf ka geupikira ka trok. Nyan meunyoe ureuëng nyan memang geuneuk iradah lé Allah menjadi salik yang benar, bukan salik yang Summun bukmun umyun la ya'lamun. Ha, kan salek buta. Nyan na suara hakikat. Suara hakikat yang akan mengatakan, "Apa yang kamu cari masih di depan. Ha, lanjutkan, jangan berhenti." Tapi meunyoe hana geuiradah lé Allah ureuëng nyan jeuet keu salikin nyang benar, italbih lé syaitan. Ha, nyang keunan fitnah ke. Fitnah perjuangan yang akan menentukan gobnyan menjadi salik yang benar atau salik yang buta, salik ama, salik buta. Jadi, nyang keunan bisikan, peue bisikan suara hakikat, hatif, suara hakikat atau bisikan syaitan. Ha. Inan meurupa lagée ureuëng keuneuk sakratul maut. Kan meureubot-reubot antara iblih ngon malaikat cit. Nyan meunan cit, ureuëng watée ka trok posisi hakikat sehingga ka kasyaf gobnyan, nyoe beureubot-reubot nyoe. Lé iblih peugah droen ka trok. Ha. Apa nyang beda lé teupeu hana lé ka peupré mandum lé Allah Taala. Droen ka trok. Ha. Hana payah ibadat lé, teuh hana ibadat lé, ka hana geuék lé derajat kan, ka geupiôh ék nan. Hai bak peugah ka trok. Hana geuteupat pat peureukeuen peudada, oke, peudada bak matang nyan. Piôh inan bak matang, geuiboh pi kupi lé saboh. Oke, ka trok. Ha. Leng pikiran leng laén, ho, laén ho, laén ada deuh. Meutai likot pikir, dah kan leupah ukeue. Gobnyan ka tinggai likot. Jadi, meunyoe ureuëng nyang salik nyang beutôi, nyan teuh saat berhenti gobnyan, illa wa nadathu, dipanggil akan gobnyan lé hawatif hakikat, suara-suara hakikat. Kiban cara dipanggil? Alladzi tatlub amama, apa yang engkau cari berada di depan kamu. Jangan kamu berhenti. Kemudian, wala tabarrajat zawahirul mukawwanat, dan hana muncul. Tabarrajat zahir, tabarrut ni, tabarrut ureuëng inong hareuem tabarrut. Peulahé droe peudeueng-peudeueng aurat. Wala tabarrajat, dan hana muncul oleh zahir daripada alam, mukawwanat ata yang ditakwinkan alam ni. Dan hana muncul oleh zahir mukawwanat, kecuali, ha, wa nadatka, memanggil akan engkau, wahai salik, oleh hakikatnya mukawwanat. Bagaimana dipanggil? "Innama nahnu fitnah fala takfur." Kami ini fitnah, kamu jangan kufur. Ha, kami ini fitnah, kamu jangan kufur. Jadi na suara nyang han deuh tadeungoe lé tanyoe manusia biasa. Di saat salikin ureuëng-ureuëng nyang menempuh perjalanan menuju kepada Allah, geudapati nikmat-nikmat alam. Kadang-kadang ijok moto lé gob keu gobnyan, ipeugét rumoh keu ureuëng saleh nyan lé peumeurintah atau lé ureuëng kaya. Ikheun lé rumoh nyan, "Kamoe fitnah, droen bék kufur." Ikheun lé moto, "Kamoe fitnah, droen bék kufur." Ha, na ureuëng pingat. Nyan meunyoe salikin nyang ka geuradah lé Allah menjadi salikin nyang benar. Di sabe na ureuëng pingat. Ipingat lé benda nyan, mukawwanat kan alam. Benda nyan langsong kheun, ikheun bak gobnyan. "Kamoe fitnah, droen bék kufur." Meukawen ju kan, gob meukawen cit. Ikheun, kon ureuëng inong geu, ureuëng inong keuneuk peue, kok jih nyang deuh geudeungoe gobnyan. "Nyoe kamoe fitnah, droen bék kufur. Droen ibadat aju bék laleng kamoe." Dan ijok moto gob kan cit, ikheun lé moto nyan. "Nyoe kamoe fitnah, droen bék kufur." Ha, bék bana moto ka kureueng ibadat. Ha, "Nyoe kamoe rumoh nyoe fitnah, droen bék kufur." Na ureuëng pingat tapi. Nyan peugah Ibnu Athaillah. Mungkin ka lheueh alami lé kan. Amoe. Jadi, ma aradat himmatus salik an taqifa indama kusyifa laha illa wa nadathu hawatiful haqiqah alladzi tatlub amama. Wala tabarrajat zawahirul mukawwanat illa wa nadatka haqaiquha innama nahnu fitnah fala takfur. Ha, maka jih lôn peugah meunoe, tema kalam hikmat uroe nyoe tentang bisikan dan peringatan dari suara hakikat. Ha. Jadi, inti jih, jangan meminta, bukan, inti jih himmah ataupun hasrat. Himmah diartikan dengan hasrat. Ha, itu na lôn baca pengertian himmah. Atau lôn kutip dari kitab yang lain. Kemudian pengertian kalam hikmat di sini yaitu himmah ataupun hasrat si salik, seorang salik tak akan berhenti ketika tersingkap baginya tirai rohani. Mana indama kusyifa, geusingkap tirai rohani. Geutanyoe pakon hana deuh takalon hakikat sesuatu karena terhijab. Na tirai rohani, na alam ruhaniyah, nyang bak alam ruhaniyah nyan na tirai, na tabeng, sehingga membuat tanyoe han deuh takalon. Watée ureuëng ka trok, ka jeuet keu salikin nyan, ureuëng atau ka wasilin ka trok kepada Allah, tabeng nyan geusingkap, sehingga ka deuh. Jadi, seorang salik takkan berhenti ketika tersingkap baginya hijab atau tirai rohani. Melainkan suara-suara hakikat akan berseru padanya, "Apa yang engkau cari masih di depanmu. Alladzi tatlubu amamaka." Apa yang engkau cari masih di depanmu. Tidak terlihat keindahan alam, melainkan hakikat dari alam itu akan menyeru kepada engkau, wahai salik, "Kami hanyalah fitnah atau ujian, maka janganlah engkau kufur." Apa itu fitnah? Fitnah sesuatu yang menyebabkan geutanyoe jadi dosa, nyan kheun fitnah. Sesuatu yang menjadi sebab geutanyoe menjadi dosa, nyan kheun fitnah. Maka harta nyoe salah tapeutimang jeuet keu dosa teuh. Ureuëng inong, aneuëk salah tapeutimang jeuet keu dosa. Maka nyan fitnah kheun. Kon makna fitnah peugah gob. Jadi sesuatu yang menyebabkan dosa nyan fitnah. Sabab makna fitnah na ibtilaun, na mihnatun, na sababun fil ismi wal iqab. Nah, nyan makna fitnah. Di na makna ibtila, bala, na makna mihnah, ujian, na makna lom sababun fil ismi wal iqab, sebab pada timbul dosa dan siksaan Allah. Nyan kheun dengan fitnah. Di fitnah kan lagée istilah makna fitnah Aceh. Jadi apa saja yang menjadi penyebab timbul dosa dan siksaan, nyan kheun fitnah. Maka jih harta kheun fitnah. Anak isteri kheun fitnah. Dunia kheun fitnah. Karena bisa menjadi sumber dosa seseorang. Kan? Ha, kemudian lanjut kalam Ibnu Abbad. Bunoe ka jelas dari Ibnu Athaillah, kalam hikmat gobnyan. Kemudian tapeuleuh lafaz lé bacut, makna himmah. Bunoe kena kata-kata himmah. Ma aradat himmatus salik an taqifa. Makna himmah salik, al-quwwah al-ba'isah lahu ala sairi. Na kekuatan yang memotivasi si salik untuk melakukan perjalanan rohani jih. Nyan kheun himmah. Makna himmah salik, motivasi yang memotivasikan si salik untuk melakukan perjalanan rohani, nyan kheun himmah. Hasrat. Na hasrat yang tinggi dari si salik. Makna berhenti himmah, mengiktikad bahwa ka sampai. Sabab wuqufuha ma'a syai', berhenti himmah serta sesuatu, yaitu i'tikaduha anna ma wasalat ilaihi huwal ghayah. Menganggap oleh himmah bahwa sungguh barang yang ka sampai himmah kepadanya barang itu puncak, au fihi kifayah, atau telah mencukupi atau memadai. Nyan makna terhenti. Ha. Paih uroe nyan ngon kasyaf geuh deuh kalon meuseu arasy, ha. Atau deuh kalon kursi Allah kiban, deuh kalon qalam kiban nyang tukang teumuléh bak Lauh Mahfuz. Atau deuh kalon teusaat Nabi geubeutreun wahyu pertama kali lé Jibrail. Geuanggap teuk nyan puncak segala-galanya. Ha, geupiôh teuk hana geulanjut lé. Nyan keuh makna berhenti himmah. Geupike ka trok. Padahai gohlom, gohlom trok. Geutanyoe tabeuet tapike, nyang seukeda ka jeuet baca bak kitab ka beureh. Ha, ban ka jeuet tabaca bak kitab, ulôn ka sering yue gantoe-gantoe lokal, ka hana taibeuet jih lé. Tapike ka trok, Pak. Taibeuet malom ka trok. Kan sering nyan kah? Le mah hana mengaku sagai. Kebanyakan tanyoe dayah biasa meugalah totiah, ka beu ibeuet. Hana ibeuet lé ju. Meugalah tujoh ju hana ibeuet lé. Karena geuanggap droe ka qad wasala, ka trok. Oke, ka trok. Ban ka trok keuh berhenti jih nan himmah gobnyan, hana geulanjut lé. Cuman karena geutanyoe kon trok ubé buet, hana soe kheun. Hana soe kheun. Meunyoe ureuëng nyoe kana trok ubé buet, na ureuëng kheun, na suara hatif. Alladzi tatlub amamaka." Geutanyoe paleng geukheun gurée sagai. Man gurée paleng ék peugah keu mandum goe, ék peugah sabe-sabe man. Di le that ureuëng nyang pike ka trok. Makna hawatif hakikat, lisanu halil kasyfi an ainit tahqiq. Nyan makna hawatif. Hawatif nyoe kon na saboh suara nyang deuh tadeungoe lagée suara bak miet watée ureuëng beuet peungumuman, kon meunan hawatif. Lisanu hal. Lisanul hal, keuadaan. Imarit lé keuadaan watée gobnyan ka teusingkab tabir, watée gobnyan ka teusingkab tabir, deuh teuntang hakikat sesuatu, imarit lé hal nyan. Nyan tanyoe tapeugah istilah sagai. Ibu na teuh sabab hantom pernah tadeungoe lom hai lom trok keunan. Ha, jadi lé ureuëng nyang ka trok keunan, watée saat beurhenti himmah gobnyan, na ureuëng marit. Ha, imarit lé keuadaan bak gobnyan, kiban isi narit jih, nyang keu allazi tatlubu amamaka. Apa yang engkau cari masih di depanmu. Jangan kamu berhenti. Ha, imarit sabe ata nyan. Kemudian makna tabarruj syik, zuhuruhu fi haliz zinah liqasdil imalah. Nampak sesuatu dalam bentuk terhias untuk tujuan mel até, imalah, cenderung até. Nyan kheun tabarruj. Watée deuh moto, nampak moto nyan meukeunong sang, lagak. Kon ka meuri mel até bacut lé ureuëng salek bunoe. Na suara ju, "Nyoe kamoe fitnah. Kamoe fitnah, bék kufur nikmat droeneuh." Ha. Enteuk bang meuri meuseuna ureuëng peugét rumoh, beurokon geuduek lam gubuk. Nyoe na rumoh lagée istana. Ka meuri condrong até ureuëng salek nyang bacut, na ju suara, suara hakikat. "Nyoe kamoe fitnah droen, bék kufur nikmat." Ha. Na ureuëng peuingat sabe. Ha, keunan hayeue. Hayeue ureuëng meunyoe salek nyang ka geuiradah lé Allah menjadi salek nyang sadek, salek nyang benar-benar salek. Jadi na suara-suara hakikat yang akan memperingatkan gobnyan. Ha. Yang isi peringatan jih dua bunoe, "Allazi tatlub amamaka" ngon "Innama nahnu fitnah fala takfur." Dua boh peringatan kepada ureuëng salek, watée saat gobnyan ka meuri singét até, cenderung até gobnyan kepada perhiasan dunia. Jadi makna tabarruj syik, zuhuruhu fi haliz zinah liqasdil imalah. Nampak sesuatu dalam bentuk terhias untuk tujuan cenderung até. Nyan kheun tabarruj syik. Ka. Peue makna salek? Makna salek allazi yasyhadul asar. Ureuëng nyang nampak asar, nyan kheun salek. Teukalon sesuatu kon berhenti nan, deuh geukalon nyan asar dari muassir. Siapa muassir? Allah. Ha, teukalon alam deuh ju nyan ata geupeugét lé Allah. Ha, nyan salek. Peue nyang geukalon deuh asar daripada muassir, nyan salek. Meunyoe syuhud até gobnyan nampak pada diri gobnyan, nyan kheun salek tok. Yaitu watée saat gobnyan melakukan perjalanan menuju kepada Allah. Tapi meunyoe syuhud gobnyan, syuhud asar, tapi kon diri asar, syuhud billah kheun, nyan kheun salek majdzub. Di na istilah dua boh salek. Na salek fakat, salek fakat. Na salek majdzub. Ha. Di han lazem watée salek keu majdzub aju. Ha. Nyang salek majdzub berarti syuhud geumusyahadah sesuatu asar nyoe musyahadah billah. Ha, meunyoe musyahadah asar bi nafsih, oh, fi nafsih, pada diri asar, nyan kheun salek tok-tok. Nyang musyahadah asar billah, nyan kheun salek majdzub. Majdzub nyoe sebuah fase di mana manusia oleh Tuhan ditarik ke alam yang berbeda untuk dijadikan kekasihnya. Nyang kheun makna majdzub. Maka istilah wali jazab. Jazab nyan tarék nan jih, jazaba nyan. Jadi na satu fase bak para aulia nyoe yang oleh Tuhan geutarék gobnyan ke alam yang berbeda, kon lé alam biasa, ke alam lain. Ke alam lain ngam oh, alam lain. Siban? Na, sama cit. Sama. Sabab beda-beda istilah. Istilah arif billah, wasilin, muradin, beda-beda istilah sagai. Nyang substansi jih saboh maksud. Atau geunampakkan kekuasaan Allah serta rahsia-rahsia nyang hana nampak bak manusia biasa. Sehingga gobnyan meuteulena teuk ngon geukalon rahsia-rahsia nyan. Ka teusingkap tabir noe. Geutanyoe meusti beurokon ka sithon taduek blah noe, hana tateupeue blah di tabeng nyan na jalan. Sithon ka, meusu contoh. Man bana ureuëng piseuk tabeng, kai pinah tabeng, meudeuh teuk na moto bak jalan, atau seupôt na awak mahasiswi kuliah nan. Meutahe teuk, ha, ka sithon man taduek hana tateupeue. Nyang meunurot droe teuh inan yatim. Ha, meunurot inan yatim tahe, palai yatim tahe teuh. Ha. Meunan kira-kira gambaran jih. Pi bék siuroe, beuna sithon. Ci sithon neuduek blah noe tabeng bék kalon-kalon bak jalan. Ipinah teuk, ka lheueh sithon nyan. Nyan han tahe teuh. Tahe nyang 10 minit tahe, walaupun hana tahe trok sijeuem. Rupa jih meunan ngon blah nan, ngon meunan. Uroe kon han tahe sabab teutôp. Nyan meunan cit ureuëng nyan. Ureuëng nyan dari peuleumah rahsia-rahsia keutuhanan nan, atau rahsia-rahsia teuntang alam-alam gaéb nyang hana dih kalon lé manusia biasa. Ha, meutarék geuteut, ha, jazab kheun. Jadi ka di alam pun, di alam bawah sadar kan, hana lé keusadaran. Ha, ni na sabe-sabe. Hana tergantung, hana teuoh peugah tanyan. Kira kali pernah lôn alami je lôn peugah. Ilôn hana lôn alami, ha? Nyang kan maukulun ila arbabih, wéh likot. Serah kepada pemiliknya, kepada ureuëng nyang ka mengalami. Tanyoe cuman tayakini bahwa tanyan na. Kaya nan sagai. Taneuk peugah kiban fana nyan pun sabe-sabe. Ha, kiban lé nikmat watée fana, peue taneuk peugah han. Pai likot kali wanti-wanti. Nyan maukulun ila arbabih. Ah, meunan judi. Hana taneuk peugah. Paling je tapeugah kan nan. Iban? Ah, ka han, ureuëng nyang jeuet peugah, han geutem peugah, han geutem seumeubeuet lé ka fana. Ya kah? Sabab makna fana likot trok bak meudroe fana hana geuteupeue. Pajan taya eu nyan taya seumeubeuet. Nyan seumeubeuet hikam dak keu kamoe mangat meuoh kiban peungalaman fana. Hana tapeugah peugah. Kiban neupeugah hana, kadang-kadang tapeugah haba hanjeuet. Nyang keupat ni eu. Takot enteuk bak leupah dak eu ka kon fana bebu, fana-fana roe. Nyan bisa boh macam cit. Hai meunyoe bagian teuh seumeubeuet hana ibi seudeukah mantong beungéh pane fana nyan. Nyan na ureuëng item bi seudeukah, tem jak deh hana soe tom jeuet seudeukah, ka hana tem jak lé. Pane fana, meulôn pih jeuet peugah ka fana nyoe. Oh, ka. Nyan kan hafai-hafai istilah sagai, hafai istilah-istilah ulama sufi, tapi biasa ada peugah-peugah, pikir lé gok ma ka fana nyan. Padahai pane, hai na nyang fana cit, mangkon kon seumudah nyan fana nyan. Dan dari kalon peungalaman ulama-ulama sufi awai nyang ka beutôi-beutôi trok makam nyan, hana gak peugah-peugah pih, malah malée. Ya, mai tanyoe meunoe, karena naluri manusia geutanyoe biasa galak keu sesuatu yang instan, yang mudah. Tertarik geutanyoe nyan, nah, dak jeuet pun acara untuk tamita keuramat nyan, nah. Cit tertarik tu. Sabab an cit naluri tabiat tanyoe kan ingin mudah. Ingin sesuatu tadapat dengan cara mudah. Ka galak. Hingga meunyoe na tadeungoe pat peurunoe dan tatem jak. Tamita. Oh, ka takalon paparan daripada Ibnu Abbad lain. As-sa'ir ilallah yatajalla lahu fi asna'i sulukih anwarun. Orang yang melakukan perjalanan menuju kepada Allah Ta'ala, yatajalla, tajallan, tajalli, zahara atau kasyafa maknanya. Nampak zuhur baginya si sa'ir pada pertengahan suluknya oleh cahaya-cahaya. Wa tabdu lahu, dan nampak baginya si sa'ir oleh rahasia-rahasia. Fa in aradat himmatuh an taqifa indama kusyifa laha min dzalik, Maka jika berencana oleh hasratnya si salik akan bahwa berhenti ketika barang yang dikasyafkan atau disingkapkan tabir, baginya himmah si salik nibak demikian meunoe cahaya-cahaya nyan. Karena beranggapannya si salik bahwa sungguh si salik telah sampai ila ghayatil quswa, kepada sehabis-habis batas terakhir, kepada puncak, wan nihayah, dan telah sampai kepada penghujung dari nadathu, niscaya memanggil, memanggil atau menyeru akannya si sair bunoe atau si salik oleh suara-suara hakikat. Kiban diseru, "Alladzi tatlubu amamaka," apa yang engkau cari masih di depanmu. Apa yang engkau cari masih di hadapanmu. Ha, kemudian suara. Nyoe teuh saat datang hasrat si salik untuk berhenti. Karena itikeuet bahwa jih ka trok, ka trok bak puncak, ka trok bak penghujung makrifah. Ka geuanggap droe nyoe ka arif billah. Ha, keunan imarit suara hakikat. Inan syubhat enteuk, kadang-kadang kon suara hakikat, Iblih. Ya, lôn peugah bunoe, italbih lé Iblih. Iblih nyang peugah nyoe droen ka trok. Na cerita keutuwo lôn soe. Ibrahim Adham lah. Nyang geucok anoe geuhrom. Ibrahim Adham. Na keutuwo lôn nan aulia nyan lam kitab na cerita. Na suara dari langét lagée nyan peugah, "Nyoe droeneuh ka pré dumpu, droen ka trok." Geucok nyan. Geucok anoe geuhrom. Lé geuhrom baru ikheun lé Iblih, wah lé Iblih, "Kut le ureuëng ka lôn peurdaya, keu droen nyang hana hase," kheun. Ha, nyan na suara hatif nyang keu inan teujadi syubhat, peue nyoe peue kon. Ha. Ya? Oh, ya, beutôi, Syekh Abdul Qadir Jailani, lam kitab Ghunyah na peugah, ha? Syekh Abdul Qadir Jailani, kon Ibrahim Adham. Geuhrom ngon anoe, geuhrom di langét na, na suara. Jadi, kadang-kadang mangkai peugah lagée nyan, ban tadeungoe suara lagée nyan, ta sujud laju kadang kah? Sujud ju ata ka nyoe. Hana Syekh Abdul Qadir geuhrom, ban geuhrom, imeungaku keudroe lé Iblih nyan. Peugah kut jai ureuëng ka diperdaya berhasil, kali nyoe sigoe hana berhasil. Maka jih inan teujadi syubhat, peue nyoe peue kon teuk. Maka jih bunoe keunan lam mukadimah keunan lôn kheun bunoe, meunyoe ureuëng salik nyang memang ka geuiradah lé Allah keu beutôi. Nyan ureuëng nyan akan na suara-suara hakikat nyang akan memperingatkan ureuëng nyan. Nyang ureuëng salik nyang geuiradah lé Allah jeuet keu salik hana beutôi, ha, italbih lé Iblih. Nyan teutap jih, hai ureuëng lagée keuneuk sakratul maut mantong-mantong meurupah antara Iblih. Iblih pih mantong ikarat irupah, beuhase icok keu ureuëng nyan. Beuhase icok ureuëng nyan keu jih. Ulôn nyoe gohlom maté keuh. Mantong teungoh salik. Ureuëng nyang biôh teuk karat maté, mendeh kon kai piôh keudeh lé Iblih nyan, bék lé karat. Hai karat meuninggai, peue karat lom. Han jih karat cit. Maka na peugah puan, bak teumpat laén nyoe ureuëng ka trok umu 40 hana geutobat-tobat kan geusuk muka lé Iblih, ha. Suk muka lé Iblih. Hana na lah hadih laén lom, meunyoe tanyoe ka trok umu 40 hana le amalan keubaikan ngon keujahatan, mantong le keujahatan, nyan falyatajahhaz ilan nar. Jeuet peugah peusiapan untuk menuju neuraka. Nah, bak saboh ceurita laén, igusuk muka lé Iblih. Seolah-olah ikheun lé Iblih meutuwah gata keunan. Meutuwah gata. Meunan kira-kira. Lagée tanyoe tawoe gampông gusuk lé nèk di keunan. Nyang meunan cit gusuk lé Iblih meutuwah gata. Hai jih ka kira ju kana karab nangon nyoe. Meunyoe ka 40 umu teungoh hana tobat-tobat mantong lam keusalahan sabe-sabe, nyan tak teunang Iblih. Igusuk muka. Nyan dum sayang geutanyoe. Oh, ka. Nyan kamoe lé gambaran na. Jadi, ureuëng nyang melakukan perjalanan lam pertengahan suluk gobnyan bila ka nampak cahaya, ka kasyaf gobnyan, ka deuh rahasia-rahasia, nyan saat hasrat gobnyan ingin berhenti karena menganggap telah sampai ke puncak dan penghujung makrifah, akan ada suara-suara yang menyerukan kepada gobnyan, yang isi suaranya, "Apa yang kamu cari masih di hadapanmu, apa yang kamu cari masih di hadapanmu, lanjutkan, jangan berhenti." Ka. Wala takif, jangan kamu, fajidda, maka bersungguh-sungguh kamu pada berjalan, wala taqif, dan jangan kamu berhenti. Fa in tabarrajat lahu zawahirul mukawwanat, maka jika menampak diri, ha, tabarrajat bunoe kan zuhur syai' fi halit zinah, nampak sesuatu lam keadaan terhias. Ha, menarik tanyoe. Maka jika nampak baginya si salik oleh yang zahir dari alam, bizinatiha, dengan perhiasannya alam, famala, maka condong hati, cenderung hati si salik kepada kebagusannya alam dan keelokannya alam. Nadathu, niscaya menyeru akannya si salik, haqaiquhal batinah, oleh hakikat alam yang batin. Ha, bunoe nampak keelokan bak pandangan mata tanyoe zahir jih. Imarit lé suara dari dalam, lé hakikat jih yang batinah. Kiban isi narit, "Innama nahnu fitnah fala takfur." Kami ini fitnah, maka jangan kamu kufur. "Wa ghammid ainaik an dzalika," pejam kedua matamu dari demikian. Nyan bai kheun. Ha, bana ureuëng jok moto saboh, karena gobnyan na pernah imeukaui gob tu. Imeukaui ureuëng kaya, meunyoe meunang jih proyek, ha, ibloe moto saboh keu Abu Pulan tu. Kaya intat moto. Antrok geudeh bak kalon meukilat-kilat that moto. Moto mewah lom, ka meuri condrong até, iseuôt lé moto, "Nyoe kamoe fitnah, bék kufur droeneuh." Ha. Sadar laju. Saat ka cenderung até ka meuri meuikat, datang suara nyan, gobnyan lagée teukeujot laju. Peugadôh laju latée. Dia hai rumpok beudôh, hai rumpok beudôh terikat keu dunia nyan. Nyan meunyoe salik nyang beutôi. Ha, kan? Maka jika nampak baginya oleh zahir mukawwan, lahir alam, dengan perhiasannya, maka condrong kepada kebagusannya mukawwanat dan keelokannya mukawwanat, niscaya menyeru akannya oleh hakikat mukawwanat yang batin. Kiban isi seruan, "Innama nahnu fitnah, fala takfur, wa ghammid ainaik an dzalika." Pejam kedua mata kamu pada demikian. "Wala taltafit ilaih," jangan sekali-kali kamu menoleh kepadanya. "Wa dum ala sulukika," dan kekal kamu ateueh perjalanan kamu, suluk kamu, "wa sairika," dan perjalanan kamu. Nyan ban kira-kira isi seruan dari mukawwanat batin. Ha, karena bunoe yang nampak terhias zahir mukawwanat. Adapun batin mukawwanat, ha, dipeugah tentang hakikat jih siapa dia. Nggih donya jih. Donya teupeudeuh uroe akhirat teungoh kan, tamsilan ibarat ureuëng tuha nyang ka utok yok-yok kah. Nyang belaan tertarik tanyoe meuta-eu beu teuh, takeureuleng mantong beu teuh. Tapi inoe watée inoe di donya, hana deuh hakikat jih. Teungoh uroe akhirat baru geupeudeuh hakikat donya. Ureuëng nyang ka salik, nyang ka kasyaf nyoe, inoe donya kan deuh hakikat jih, ha, hakikat batin jih. Maka di saat zahir alam nyoe membuat gobnyan tertarik até atau terlena, jatuh cinta keu zahir alam nyoe, imusu lé suara batin jih. Nyoe kamoe fitnah droen bék kufur. Ipingan. Ha, ida pikir nyan kekuasaan Allah keu ureuëng nyan kan. Emang ureuëng ka geugaséh, ureuëng ka geugaséh kan, na fi kanafillah kan, lam lindungan Allah ureuëng nyan. Jadi han terjerumus kepada kesesatan. Wa'lam, ketahui olehmu, annahu ma damat laka himmatun wa iradah, fa anta bu'dun fit tariq lam tasil. Ha. Ketahui olehmu bahwa sungguh pekerjaan, selama kekai bagi kamu, wahai salik, oleh hasrat yang tinggi dan kemauan, maka kamu itu masih jauh pada jalan, lam tasil, belum sampai kamu. Jadi kode jih kan. Selama mantong na himmah untuk beribadat kepada Allah, untuk meningkatkan keikhlasan dalam beribadat, nyoe beurokon tanyoe mantong barô ék tapeugadôh lam ibadat geutanyoe keu karena memandang manusia, berpindah derajat kepada mengharap syurga dan geupeujiôh dari nuraka tok, ureuëng tatingkatkan ibadat keikhlasan tanyoe beubék meuharab lé meukeu syurga pih. Ha. Nyan selama gobnyan mantong punya iradah, mantong na kemauan, hasrat yang tinggi untuk meningkatkan keikhlasan dalam berubudiah kepada Allah, berarti gobnyan gohlom trok. Sabab meunyoe ka trok nyan hana lé hasrat teupeu. Ka lenyap kan, ka lenyap gobnyan, droe-droe ka lenyap, ka fana, ha, gobnyan baru trok. Selama gohlom mantong na keinginan untuk membuat ibadat nyoe meningkat terus, nyan berarti nyan bu'dun fit tariq, masih jauh pada jalan, perjalanan masih jauh, lam tasil, belum kamu sampai. Maka kamu jauh pada perjalanan, lam tasil, belum kamu sampai. Falau fanaita anhuma, jikalau kamu telah fana dari keduanya, himmah dan iradah, la wasalta, niscaya sanggup sampai kamu. Ha, watée hana lé iradah, hana keumauan sapeue, nyan baru kira trok. Nyang lagée tanyoe jak bak jalan di donya ju. Watée ka trok, hana rencana sapeue lom. Ya kan? Su ka trok dayah teuh lé gob, hai ho rencana, hana seuôt lé. Hana kan? Pi watée tapiôh deh Meureudu, teuh lé gob, hai ho rencana, Mudi, na takheun mantong Mudi. Mangat trok Mudi, tanyong lé gob, hai ho rencana. Hai peue rencana lom, si keunoe kan, na rencana saho kan. Nyang keunan juga gambaran jih. Nyoe lam kehidupan dunia, teuh tajak, nyoe tanyoe mantong barô, nyan teuh tanyong lé gob tetap mantong na tujuan nyoe. Dan teukeudi, peurokon kinet, supir moto ipiôh treb-treb beungéh teuh, nyan tanda mantong na himmah. Hai neujak ju hai bang pun piôh lé saat, teulat ju-ju trok, oh, sana. Sampai trok dayah keu geubri Yasin teuk. Nang denda hanjeuet tatamong lé. Nyan tanda mantong na himmah, himmah ubagah trok. Hasrat ubagah trok. Nyan tanda gohlom trok, meunyoe ureuëng ka trok, na himmah lom. Himmah laén nyang na, himmah teuntang beutrok hana lé. Nyan laén-laén, laén-laén masalah. Nyang geupeunafi inoe himmah beutrok hana lé, sabab ka trok geuh. Nah, himmah laén tu kan. Oh, maka kalau fana kamu dari keduanya himmah dan iradah, niscaya sungguh kamu sampai. Wa ma ahsana qaulu, dan alangkah baguslah ucapan Syekh Abi Hasan At-Tastari yang ada ucapan beliau pada ini maksud. Ha, wala taltafit fis sair ghairan, fa kullu ma siwallah ghairun, fatakhid dzikrahu hisnan. Jangan kamu menoleh dalam melakukan perjalanan akan selain. Maka apa saja yang bukan Allah itu selain. Jadi dalam melakukan perjalanan, bék kalon-kalon laén. Peue atra laén, nyang keu nyang kon Allah, nyang keu nyang kon peue laén. Peue atra peue laén nyan. Lam perjalanan bék kalon-kalon keu peue laén. Apa itu peue laén? Ma huwa peue laén? Ha, peue laén ma siwa Allah. Nyang kon Allah, nyang keu nyang peue laén. Fatakhid dzikrahu hisnan. Maka jadikan olehmu akan mengingat Allah akan keu benteng untuk memelihara diri daripada menoleh kepada selain Allah. Ha, jangan kamu berpaling dalam melakukan perjalanan akan yang lain, apa saja yang bukan Allah itu yang lain. Maka jadikan olehmu akan ingat Allah akan keu benteng yang membentengimu daripada menoleh kepada yang lain. Wa kullu maqam la takum fih innahu hijab. Fajidda saira wastanjidil auna. Maka tiep-tiep posisi, tiep-tiep makam yang la takum fih, yang kamu tidak berdiri padanya makam, innahu hijab, sesungguhnya itu penghambat. Jadi posisi nyang geutanyoe gohlom trok keunan nyan penghambat. Ya kan? Ha, meusigoe bunoe ka kasyaf. Tapi tanyoe gohlom trok, gohlom trok bak makam arifin, gohlom trok bak wasilin. Nyan makam, posisi tanyoe ka kasyaf, derajat nyang geubi, keuramah nyang geubi inoe di dunia, nyan hijab nyan, penghambat geutanyoe trok keudeh. Maka harus talawan. Nyang geubi keuramat dua krek ka, lalo deungon tanyan. Nyan dah hijab, terhalang tanyoe han trok kepada Allah. Maka geupeuingat nyoe lé Abi Hasan At-Tastari, tiep-tiep makam yang kamu belum menetap padanya makam, masih perlu kepada melakukan perjalanan, sesungguhnya itu hijab, penghambat. Fajidda saira, maka bersungguh-sungguh olehmu akan melakukan perjalanan. Wastanjidil auna, dan meminta bantu olehmu akan bantuan. Nah, istanjada, meminta bantu nanya. Wastanjidil auna, amaran. Wastanjidil auna, meminta bantu olehmu akan bantuan, bantuan Allah maksud jih. Wa mahma tara kullal maratib tujtala. Kapan-kapan kamu melihat akan tiap-tiap martabat atau tingkatan tujtala, diterangkan akannya. Nampak bak tanyoe makam-makam kasyaf atau martabat-martabat kedudukan mulia. Fahul anha, maka lepaskan olehmu daripadanya martabat. Fa'an misliha hulna, maka daripada misil martabat tersebut kita melepas diri. Watée deuh martabat, ka kasyaf, ka keuramat, nyoe geuyue suet ata nyan, bék pakék. Bék pakék keuramat, bék pakék keumuliaan nyan. Lepaskan olehmu daripadanya martabat, maka daripada misil martabat hulna, geutanyoe lepaskan. Dan juga martabat-martabat laén nyang seumisal ngon misal nyan. Wa qul, dan katakan olehmu, wahai salik, "Laisa li fi ghairi dzatika matlab." Tidak ada bagiku pada selain zat Engkau, wahai Allah, itu tujuan. Wala surah tujla, wala tarfah tujna. Tidak ada surah, gambaran, tujla yang dianggap terang, wala tarfah tujna, dan tidak ada tepi tujna yang ingin dicapai. Nah, keumang yue kheun. Takheun bak diri droe keudroe, nyang tujuan lôn zat Droeneuh, hai Allah. Sehingga kan makam paling tinggi fana fit zat. Fana fit zat nyan makam paling tinggi. Di tujuan lôn zat Droeneuh. Hana gambaran surah-surah laén atau keuramat makam aulia nyang ka trang bak lôn, dan hana saboh tujuan atau tepi yang menjadi tujuan atau ingin dicapai. Tujuan yang dicapai ni. Maka tidak ada surah yang dianggap terang dan tidak ada tepi yang tujna yang dicapaikan. Wa qad ra'aitu li Sayyidi Abil Hasan Asy-Syadzili radhiyallahu an kalaman hasanan munasiban lima dzakarahul muallif rahimahullahu ta'ala hahuna minat tarakki fil ahwal wa zuhurin naqsi fi ru'yatil kamal. Aku melihat bagi Tuan Guruku Abi Hasan Asy-Syadzili, semoga ridha lé Allah padanya, akan satu kalam yang bagus, yang cocok bagi apa yang disebutkan oleh muallif Ibnu Athaillah, semoga geubri rahmat akannya Allah Ta'ala, di sini. Pane kalam nyan daripada tarakki fil ahwal, melakukan peningkatan atau naik fil ahwal dalam segala hal, wa zuhurin naqas, dan nampak kekurangan fi ru'yatil kamal, pada melihat kesempurnaan. Di saat tanyoe ka taalami karamah, ka taalami martabat-martabat yang tinggi, makin deuh kekurangan droe teuh. Ha, nyan lagée ibarat ureuëng nyang ka brat malem na. Ureuëng brat malem, lagée Imam Syafi'i kan semakin gobnyan meutamah ileumé, semakin deuh kebodohan. Tanyoe kon, karena taanggap pu keunan, taanggap droe teuh ka carông. Nah jih meunyoe ureuëng carông bibuet, makin carông, makin deuh bangai geuh. Nyan meunan cit ureuëng aulia nyoe makin nampak kesempurnaan, makin zuhur kekurangan bagai nyan. Jadi kesempurnaan lam ibadat nyoe beurokon geuharap syurga, kali nyoe hana lé meugeuharap syurga pih. Nyan teuka geukalon kamal kesempurnaan nyan makin nampak kekurangan pada diri gobnyan. Jadi, lé Abi Hasan na geuseubut saboh kalam nyang cocok untuk taba keunoe geupeugah lé Ibnu Abbad, karena sesuai dengan peue nyang geupeugah lé Ibnu Athaillah lam kalam hikmat nyoe, yaitu tentang tarakki, naik dalam segala hal dan nampak kekurangan pada melihat kesempurnaan. Fara'aitu, maka aku beranggapan, kheun Teungku Ibnu Abbad, bahwa aku sebut akan kalam Abi Hasan di sini, binassihi, dengan nasnya kalam Abi Hasan. Makna binassihi berarti kon geunakal mufhum jih. Kiban nyang meutuléh di lam kitab laén kalam Abi Hasan, meunan ju geutuléh keunoe, geucopy paste ju, makna binassih. Lima fihi min saniyil fawaid. Karena barang yang ada padanya kalam Abu Hasan daripada tinggi faedah. Saniyah kan tinggi dia. Saniyil fawaid, tinggi faedah. Wa syarifil maqasid, dan mulia maksud. Qala, kheun Abi Hasan Asy-Syadzili, semoga ridha lé Allah padanya, "I'lam annaka idza aradta an yakuna laka nasib mimma li auliya illahi ta'ala fa alaika bi rafdin nas jumlatan ila ma yadulluka ala Allah ta'ala bi isyaratin sadiqah wa a'malin sabitah la yanqudhuha kitab wala sunnah." Apabila berkehendak, oleh bahwa apabila kamu berkehendak, idza aradta, apabila kamu berkehendak akan bahwa ada bagi kamu bahagian daripada apa yang ada bagi para aulia, maka lazim atas kamu dengan menolak manusia jumlatan secara menyeluruh, kecuali orang-orang yang dapat menunjukkan akan kamu di ateueh Allah dengan petunjuk yang benar dan dengan amal yang tetap, yang tidak bertentangan akan amal nyan oleh ayat dan tidak oleh hadis. Dan berpalinglah kamu daripada dunia bil kulliyah, dengan secara menyeluruh. Meunyoe na dalam masa geutanyoe melakukan suluk atau perjalanan menuju kepada Allah, na keinginan atau hasrat até geutanyoe untuk mendapat kemuliaan atau jatah atau bahagian lagée nyang ka geubri keu aulia Allah, nyan geupeugah lé Abi Hasan Asy-Syadzili geuyue tulak ubena manusia, geuyue tinggai manusia. Sebab pengaruh yang mendorong até tanyoe ingin keuramat karena tanyoe ingin menampakkan bak manusia, kan nyan dorongan nafsu beu buet nyan. Ingin neuk peudeuh bak gob, ingin neuk peudeuh bak ngon nyang hana suluk, ingin taneuk peudeuh bak ngon nyang hana kalut. Di tanyoe ka leubeh karena na takalut, karena na tasuluk. Nyan meunyoe na datang keinginan-keinginan nyan, nyan geuyue buang manusia mandum. Bèk bergaul lé ngon ureueng. Kecuali mursyid, gurèe atau ureueng-ureueng nyang dapat memberi petunjuk keu geutanyoe dengan petunjuk nyang beutôi dan amalan-amalan nyang sabitah, nyang teutap, nyang hana dipeubateue lé kitab atau hadis. Amalan-amalan nyang hana bertentangan dengan ayat dan hadis. Dan berpaling pada dunia dengan cara menyeluruh. Sebab meunyoe tanyoe mantong cinta dunia, keinginan untuk keuramat nyan na. Maka keuramat nyan kan satu kelebihan. Bisa tadapati sesuatu dengan cara instan. Ya kan? Peureulèe, peue kheun, na khadem di kadang, khadem lé jin-jin Islam. Peue nyang peureulèe igob kadang payah diusaha, tanyoe hana. Igob ineuk jak barang gaho kadang payah rental moto, tanyoe hana. Bantu ureueng kana tanyoe idéh. Atau ka tabeurangkat lom, dipeugah lé ureueng nyan, "Saat nyoe cit bang geuwoe." Geutanyoe dua uroe bak tajak, igob nyan bantu tanyoe keudéh. Aku peugah lé ureueng, "Saat nyoe bang geuwoe." Ka nyang ka geujak. Nyan, karena cinta ke dunia maka datang tanyoe nyan. Keuramat-keuramat nyan karena cinta ke dunia, maka jimeuheuet tanyoe beuna tanyoe nyan keuramat nyan. Maka geupeugah lé Abi Hasan, meunyoe ka ibeudôh hasrat ingin meurumpok ata nyan lagèe nyang ka geubi bak aulia, beujeuet tajak ateueh ie, jak seumbahyang ateueh ôn pisang han patah. Ha, ateueh ôn pisang na seumbahyang. Ha, gob watèe geudôh ôn pisang patah, tanyoe hana. Naik daun, beutôi-beutôi naik daun, ateueh ôn pisang na seumbahyang. Nyang geupeugah lé Abi Hasan, lazim di kamu dengan membuang manusia seluruhnya, jumlatan. Mandum geuiboh manusia, bèk meungon lé ngon ureueng. Kecuali ureueng-ureueng yang memberi petunjuk kamu dengan petunjuk yang benar dan berpaling daripada dunia dengan secara menyeluruh. Sabab meunyoe tanyoe ka ta'uzlah droe, ka berpaling daripada dunia, han galak lé ka tanyan. Nyang galak ka tanyan pakon, karena kan ingin menampakkan bak ureueng laén bahwa tanyoe leubeh. Ha, karena nyan lah kan, maka jih sigoe-goe peureukeun ban taibadat nyoe meuheuet lam até teuh adak jeuet peue nyang ka geubi keu para aulia beuna bak tanyoe. Wala takun mimman yu'ridu anha liyu'ta syai'an ala dzalik. Ha. Dan jangan adalah kamu itu sebahagian daripada orang yang yu'ridu, i'rad. A'rada yu'ridu, berpaling daripada dunia untuk diberikan akan sesuatu dari dunia, atau demikian berpaling. Na peureulèe zuhud. Tapi geuniet lam até geuh, nyan ilôn han kucok harta, mangat enteuk pike lé ureueng tanyoe wara, ijok. Meunan deuh. Na ladôm ureueng kaya kadang galak geumeuseudeukah keu ureueng-ureueng saleh nyang fakir. Ha. Na nyang meunan. Tem ureueng saleh nyang le harta peue tajok man bak droe kana. Tak kalon teuk ureueng-ureueng saleh nyang fakir hana sapeue na, nyang zahé-zahé tak jok keu ureueng nyan. Bèk talo that ngon ureueng-ureueng laén, ureueng laén kana moto, gobnyan sidroe geuh hana moto lom. Jak jok moto. Nyan watèe nyoe watèe berpaling daripada dunia, bèk keunan taniet. Bèk taniet berpaling daripada dunia, liyu'ta syai'an ala dzalik, untuk dibi sesuatu dunia lé ureueng laén keu geutanyoe, karena geutanyoe berpaling. Nyan bèk sampai meunan. Bal kun fi dzalika abdallah. Tetapi adalah kamu pada demikian berpaling daripada dunia itu seorang hamba Allah, amaraka, yang diperintah lé Allah akan kamu, an tarfada aduwa, bahwa kamu buang akan musuh Allah. Musuh Allah termasuk cinta ke dunia. Termasuk syaitan musuh Allah. Syaitan bagi dua, na syaitan insi, na syaitan jinni. Di ngon-ngon bunoe yang hana bisa memberi petunjuk dengan petunjuk yang benar, yang termasuk musuh Allah cit. Jadi geutanyoe dalam berpaling daripada dunia bak posisi seorang hamba yang mendapat perintah daripada Allah untuk membuang musuh Allah. Fa in ataita bihatainil khaslataini al-i'rad anin nas wa zuhdi fid dunya fa aqim ma Allah bil muraqabah. Maka jika kamu membawa atau mendatangkan, mengerjakan dengan dua ini perkara, mana dua ini perkara? Berpaling daripada manusia secara menyeluruh dan zahid dalam kehidupan dunia. Ha, dalam kehidupan dunia tanyoe zahid, hal nyan taberpaling daripada manusia lom. Nyan bila posisi tanyoe ka ék tapeubuet dua macam nyan, Nyan na lanjutan lom, kon nan tok, fa aqim ma'allah bil muraqabah. Maka teudonglah kamu, tegaklah kamu serta Allah dengan muraqabah. Sabe-sabe taanggap Allah geuawasi tanyoe. Jadi Allah memawas, memawas kan? Mengawasi. Mengawasi geutanyoe nyan tategakkan serta Allah dengan muraqabah. Lazim watée Allah geuawasi geutanyoe sabe, merasa takut tanyoe. Ya keu Allah. Lagée tanyoe di tatamong lam saboh komplek na kamera CCTV rata sagoe na. Nyang kaya dah, dah jeuem pupuk teupeu pih. Nyang meunan cit. Nah, ditanggap Allah geumuraqabah geutanyoe. Wa iltizam taubat, dan tegakkan olehmu serta Allah dengan iltizam, pelazim taubat, biriayah, dengan tapelihara hak-hak Allah. Wal istighfar, dan melakukan istighfar, wal inabah, dan kembali kepada Allah. Dan khusyuk, tunduk dan patuh, lil ahkam, bagi segala hukum-hukum, bil istiqamah, dengan konsisten. Sebab al istiqamatu khairun min alfi karamah. Konsisten dalam beramal nyan leubeh gét daripada beribu-ribu karamat. Takalon ureuëng awai amalan hana tinggi-tinggi that. Hana pih geucok tarekat le-le that, tapi muwazabah, istiqamah. Na takalon ureuëng nyang umu trok 100 thon leubeh hana jawai, mulazamah beuquran. Salah saboh peunyakét han jawai tanyoe kan mulazamah seumayang fajar. Nyan amalan ureuëng-ureuëng awai nyang saleh-saleh tu. Itu tarekat nanti saboh macam tarekat, tapi hana damai. Lagi. Ureuëng awai istiqamah. Mulai dari ubit geukon masa muda geuseumayang, geupeumuwazabah seumayang sunat fajar, muwazabah geubaca Quran sampai trok meuninggai hana jawai-jawai. Nyan istiqamah kheun. Jadi istiqamah leubeh gét daripada siribée karamah. Ha, nikon ngon taibadat, meuseu tamai tarekat ju, tamai nyang keuramat tu. Nyan tatinggai ju, nyan hana gét nyan. Leubeh gét istiqamah walau bacut. Maka nyoe geupeulazim droe serta Allah, salah satu jih tunduk dan patuh bagi segala hukum dengan istiqamah. Padum macam kan nyan? Muraqabah, iltizam taubat, istighfar, dan patuh bagi hukum dengan istiqamah. Nyan nyang geupeulazim bak ureuëng nyang ka berhasil i'rad anin nas dan zahid dalam kehidupan dunia. Jadi hana berhenti jih, lheueh zahid dan ka ék geuboh manusia, hana terikat lé manusia, na tamah peuet boh teuk lom, yaitu muraqabah, alias iltizam taubat, istighfar, dan tunduk patuh bagi hukum dengan istiqamah. Geutafsir teuk, wa tafsiru hadzihil wujuhil arba'ah. Bermula maksud atau tafsir ini wajah-wajah yang peuet. An taquma abdallah, bahwa kamu berdiri tegak. Hal keadaan kamu hamba Allah, fima ta'ti, pada barang yang kamu kerjakan, wa ma tadharu, dan barang yang kamu tinggalkan. Peue nyang tapeubuet nyan beutaanggap droe teuh sebagai hamba Allah. Arti untuk memenuhi, peue kheun nyan, wazifah ubudiyah, tugas menghambakan diri tanyoe kepada Allah. Nyan tajadikan prinsip tanyoe dalam melakukan ibadat. Bahwa kamu tegak hal keadaan kamu hamba Allah pada apa yang kamu kerja dan pada apa yang kamu tinggal. Hana maksud sapeue watée tatinggai tahareuem, karena tanyoe hamba Allah untuk menjalani tugas sebagai hamba. Hana maksud sapeue watée tapeubuet amalan wajib atau amalan sunat, hanya saja karena geutanyoe hamba Allah untuk menjalani tugas sebagai hamba. Nyan makna an taquma abdallah fima ta'ti wa ma tadhar. Tadhar tatruku ni. Wa turaqibu qalbaka, dan engkau muraqabah akan hati kamu. Kiban muraqabah hati, alla yara qalbuka, bahwa tidak melihat oleh hati kamu fil mamlakah, dalam kerajaan dunia nyoe, akan sesuatu li ghairihi, bagi selainnya Allah. Nyan makna muraqabah até teuh. Kiban cara dimuraqabah lé até, bahwa hana ikalon lé até lam kerajaan alam nyoe sesuatu yang selain Allah. Mamandum peue nyang terjadi, peue nyang tapeubuet, Mamandum karena Allah, kon karena selain Allah. Fa in ataita bihadza, maka jika kamu mengerjakan dengan ini, jika kamu mengerjakan dengan ini, ka ék tapeubuet bunoe muraqabah. Nadatka, diseru akan kamu oleh hawatiful haq, oleh suara-suara kebenaran yang datang min anwaril izzi, dari cahaya-cahaya yang megah, yang mulia. Kiban isi seruan, innaka qad amita an tariqir rusydi, bahwa sungguh engkau telah buta daripada jalan petunjuk. Min aina lakal qiyam ma'allahi ta'ala bil muraqabah? Dari mana bagi kamu tegak serta Allah dengan muraqabah? Wa anta tasma' qaulahu wa kana Allahu ala kulli syai'in raqiba. Dan bahwa sungguh kamu dengar akan firman Allah dan adalah Allah atas apa saja, raqiba itu yang mengawasi. Jadi saat lé geutanyoe até tanyoe hana deuh ikalon lam kerajaan, lam mamlakah kerajaan nyoe sesuatu karena selain Allah. Watée ka saat lagée nyan até tanyoe datang seruan, nyan droe keuh ka buta dari jalan petunjuk. Dari pane droe keuh kajak tegak serta Allah dengan cara muraqabah? Pat muphom man, peue na ka deungoe? Na deungoe firman Allah geupeugah, "Wa kana Allah ala kulli syai'in raqiba." Dari mana bagi kamu qiyam beserta Allah dengan cara muraqabah? Nyan pakon kajak muraqabah ngon Allah? Nyang meunan kira-kira datang seruan nyan. Nyang peureulée neupeugah atau keu nyoe, watée saat datang seruan lagée nyan, fahunalika yudrikuka minal haya ma yahmiluka ala taubat mimma zananta annahu qarib. Maka ketika itu memperdapat akan engkau daripada malu oleh barang yang dapat mendorong, mempengaruhi akan engkau ateueh taubat dari apa yang telah engkau duga sesungguhnya barang itu dekat. Bunoe taanggap tanyoe ka muraqabah. Ha? Hana deuh takalon lé, hana deuh ikalon lé até geutanyoe lam kerajaan atau lam kekuasaan alam nyoe sesuatu nyang kon Allah. Nyan taanggap droe teuh ka beutôi-beutôi muraqabah. Teungoh taanggap droe teuh ka beutôi-beutôi muraqabah, datang seruan, nyang ka buta dari jalan petunjuk droe keuh, nyang meunan datang. Pat ka iduek muraqabah? Pat muraqabah nyan? Bunoe taanggap droe ka muraqabah nyan. Datang seruan, nyang seruan nyan menganggap remeh tentang muraqabah geutanyoe, meunan kira-kira. Karena taanggap droe geutanyoe ka beutôi-beutôi muraqabah. Karena datang seruan nyan meunan teuk sifeuet malée, malée teuma nirok kadang-kadang gohlom maksimal muraqabah. Bunoe taanggap tanyoe ka maksimal muraqabah. Watée datang sifeuet malée, karena brat that malée ngon Allah, didorong lé malée nyan keupada taubat. Talakée teuamphon bak Allah, "Ya Allah, neupeumeu'ah lôn karena bunoe lôn beranggapan lôn ka maksimal muraqabah keupada Droeneuh." Kenyataan hana. Mendorong akan kamu di ateueh taubat dari apa yang kamu duga sesungguhnya itu telah dekat. Taanggap droe ka toe ngon muraqabah nyan. Jadi, watée taanggap droe ka toe, datang suara bunoe. Suara yang menanyakan, "Min aina lakal muraqabah?" Pat nyang ka iduek muraqabah? Ha, meunan kira-kira nyang basa tanyoe. Jadi, karena datang suara lagée nyan, meutrok di sifeuet malée, malée ngon Tuhan. Dumna ukuran malée nyang mendorong geutanyoe untuk taubat. Taubat karena ka tajak duga bahwa muraqabah nyan ka dekat, nyata jih hana dekat lom. Watée ka lagée nyan, faltazim taubata birri'ayah liqalbik. Maka peulazim olehmu akan taubat dengan menjaga bagi até kamu, alla yasyhad dzalika minka bihalin. Bahwa tidak melihat ianya até akan demikian dari kamu dengan satu hal pun. Fata'udu ila ma kharajta anhu. Maka seandai jih kamu melihat, kamu akan kembali kepada apa yang kamu keluar darinya. Ha. Jadi, deungon tanyoe tasadari droe teuh muraqabah tanyoe gohlom beutôi-beutôi sempurna, tataubat sabe bak Allah. Tajaga até teuh, bék deuh ikalon hal tanyoe, bék dianggap teuh, "Oh, ma nyoe ka trok, oh. Nyoe ka trok bak muraqabah." Ha, peulazim akan taubat dengan memelihara bagi hati kamu akan bahwa tidak melihat oleh demikian hati dari kamu dengan satu hal pun. Maka meunyoe seandai jih ikalon, fata'udu, kamu akan kembali kepada barang yang telah kamu keluar daripadanya. Fa in sahhat hadhihi minka, maka jika telah benar atau sahih ini dari kamu, ka beutôi taubat dari geutanyoe. Nadatkal hawatif aidan, diseru akan kamu oleh hawatif pula. Jadi, na peue kheun na soe tuntun, di lam salek geutanyoe na gait, na soe tuntun. Nyang tuntun nyan keuh suara-suara hakikat. Di saat tanyoe beranggap nyoe ilôn ka muraqabah. Na suara lé tuntun tanyoe. Oh, taanggap tanyoe ka, taubat tanyoe ka sempurna, ka talakukan taubat. Na suara laén lom nyang tuntun geutanyoe. Niscaya menyeru akan kamu oleh suara-suara pula, min qibalil haq, yang suara nyan datang daripada pihak Allah yang Maha Benar. Ha, kiban isi suara nyan. At-taubatu minhu badat, wal inabah minhu tatba'uha. Nyan dalam nuskah nyang laén kan minhu minka. At-taubatu minka badat, wal inabah, ha, minhu tatba'uha. Tapi nyang minhu jeuet cit tapuwoe bak seseorang. Nyang watée imusu hatif nyan kon at-taubatu minhu ikheun, at-taubatu minka. Maknanya teungoh geuceurita lé Teungku. Nyang minhu nyan tapuwoe bak ureuëng nyang, ureuëng salek bunoe nyang geuanggap droe ka sahih taubat. Jeuet nan minhu pih jeuet cit. Kiban datang suara nyan, at-taubat minhu, taubat daripada si salek bunoe badat, ka nampak. Dan bermula inabah kembali kepada Allah, minhu, dari si salek nyan, itu mengiringi akan taubat. Sabab di saat tanyoe taubat, ta makna taubat kan rujuk, nadam. Makna taubat menyesal. Meunan menyesal tanyoe rujuk. Ha, lagée tajak, tu tanyoe jak. Nah, tahindari jamaah, tanyoe jak blang paya. Ha, trok di bak teungoh blang, menyesal. Ban menyesal, riwang lom dayah. Ha, meunyoe menyesal tapi jak aju keu, hana keu menyesal. Ha, maka na ureuëng definisikan at-taubat al-inabah. Di taubat hanjeuet sekedar penyesalan, tapi harus inabah. Jadi, watée ureuëng nyan geuanggap ka sahih taubat, datang suara dari pihak Allah, "At-taubatu minka bada'at, wal inabah minhu tatba'uha." Taubat dari kamu, minhu tapuwoe bak salek, ya, napu kan. Taubat dari si salek itu ka nampak dan inabah kembali daripada si salek, kembali kepada Allah, mengiringi akan taubat. Nah, teuntée meunyoe taubat nyang benar, inan na inabah. Wa istighaluka bima huwa wasful laka hijabun an muradika. Dan bermula bimbang kamu, sibuk kamu dengan barang yang dianya barang itu sifat bagi kamu, hijabun an muradika, itu penghambat daripada maksud kamu. Nyang ikheun lé seruan nyan. Nyang meunyoe peue nyang ka peubuet watée ka ibadat mantong teuingat keu sifeuet droe, seumbahyang mantong anggap droe nyang seumbahyang, puasa mantong anggap droe nyang puasa, nyan jeuet keu penghambat han trok bak maksud. Nyang ban datang seruan. Fahunaka, watée ka trok seruan nyan, maka di sana tadharu ausafuka, nampaklah sifat kamu. Ha. Deuh teuk sifat nyan. Sifat tanyoe, nyang deuh sifat, hana deuh buet Allah, nyang deuh sifat droe. Nyan watée ka deuh sifat droe lagée nyan, kiban tahapan seulanjut jih geutanyoe nyang salek. Fatasta'id billah minha, engkau minta perlindungan dengan Allah daripada sifat yang nampak nyan. Fata'khudhu, dan masuk kamu dalam istighfar dan inabah. Wal istighfar, bermula istighfar yang masuk inoe, talabus satri, meminta kepada Allah untuk geutôb min ausafika, daripada sifat kamu, birujuk ila ausafihi, dengan kembali kepada sifat Allah. Ha, nyan cara istighfar. Nyan tahapan-tahapan nyang geupeurunoe geutanyoe salek. Macam tahapan phon gohlom kan? Ha, jadi bunoe phon ilée, awai that i'rad daripada manusia. Meunyan gohlom na. I'rad daripada manusia. Tengok kan i'rad iqbal 'alan nas, kan i'rad 'anin nas. Pat nyang ramé ureuëng keunan tajak, ya kan? Ulam malam dah tem teungeut tu. Pat keudè kantin teuh mantong teuhah keunan tajak. Pat na bola keunan tagabong ramé-ramé. Nyan kan i'rad 'anin nas, iqbal 'alan nas kheun. Jadi tanyoe meu-i'rad 'anin nas gohlom na. Jadi ureuëng nyang kana i'rad 'anin nas, zuhud fid dunya, barô bak ureuëng nyan beuna peuet macam nyoe. Di modal dasar jih lé, i'rad 'anin nas, zuhud fid dunya. Meunyoe meunan gohlom na, kiban dan ék bak peuet macam nyoe. Lheueh kana dua macam bunoe, hal nyan geuyue mulazamah teuk peuet nyoe phon muraqabah. Teungoh tamulazamah ngon muraqabah, taanggab droe ka maksimal muraqabah, datang seuruan. Puan ka beutôi that muraqabah, kira-kira meunan na seuruan nyang kheun. Sehingga lakée taubat bak Allah, keumbali tanyoe. Teungoh tataubat nyan meunganggab tanyoe taubat ka beutôi-beutôi taubat kepada Allah, datang seuruan laén lom. Nyan taubat ka meulai, inabah pih ka diseutôt taubat. Nyan tapi meunyoe mantong teuingat keu sifeuet droe jeuet geupeuhambat han trok maksud. Nyoe watée lagée nyan meudeuh takalon, oh, nyoe lôn mantong deuh, mantong nampak bak droe lôn sifeuet-sifeuet lôn. Lakée meuáh bak Allah, lakée lindong bak Allah. Taubat sigoe teuk lom, tapi taubat kali nyoe kon lé taubat lagée phon. Taubat untuk keumbali tanyoe dari barokon terikat dengan sifeuet droe menuju kepada sifeuet Allah. Fa in kunta bihadhihi sifat ani istighfar wal inabah, nyang leubeh tahapan jih, mantong na tahapan selanjut jih. Maka jika ada kamu dengan ini sifat, aku kehendaki istighfar dan inabah, ka talakée amphon bak Allah, talakée keumbali bék lé tanyoe terikat dengan sifeuet droe teuh, talakée bak Allah beugeutôb sifeuet tanyoe, beudeuh sifeuet Allah tok, sehingga hana deuh amal droe nyang deuh amal tanyoe karena Allah. Nadaka, menyeru akan kamu an qaribin, daripada yang dekat, makna jih hana treb na seuruan ju langsung, ikhda' li ahkami, tunduk patuh kamu bagi hukumku. Wada' anka munaza'ati, dan tinggal olehmu daripada kamu akan memperdebatku. Wastaqim ma'a iradati, lurus kamu serta kehendakku, birafdhi iradatik, membuang semua kehendak kamu. Ha, nyan baru trok. Heuet pulang bak Allah. Pulang 100% bak Allah. Hana heuet lé droe teupeu. Tanyoe kan ibarat patung, ibarat wayang. Ho nyang itulak pu ngon beusoe nyan lé peumain wayang, ka keu keunan singét. Tunduk patuh kamu bagi hukumku, tinggal olehmu daripada kamu akan memperdebat atau munaza'ah aku. Wastaqim, lurus kamu beserta kehendakku dengan membuang semua kehendak kamu. Innama hiya rububiyah tawallat ubudiyah. Hanya saja dianya iradah nyan, kehendak nyan itu kehendak nyang bansa keu Tuhan. Tawallat mengerasi akan ubudiyah. Kehendak-kehendak manusia, tapi ka ikeurasi lé rububiyah. Lam arti kata, watée tabeukeuheundak lé tanyoe ka sesuai lagée keuheundak Tuhan. Karena dia ka tataslim droe keu Tuhan. Keuheundak-keuheundak droe mantong na keuheundak hamba, tapi ka dikeurasi lé rububiyah. Dianya iradah, itu iradah yang geubansa kepada Rabb, kepada Tuhan, tawallat yang mengerasi akan ubudiyah. Wa kun, dan adalah kamu sekarang seorang hamba mamlukan yang dimiliki. Yang namanya hamba milik gob, la taqdur ala syai'in, tidak kamu sanggup atas sesuatu. Famata ra'aita minka qudrah, kapan saja kamu melihat, menganggap dari diri kamu ada kesanggupan, wakaltuka ilaiha, aku serah kamu kepada kesanggupan. Peubuet keudroe keuh. Pantang deuh kakalon droe keuh na keusanggupan, lôn pulang kheun Allah Taala kamu kepada kesanggupan kamu. Han geuroh lé Allah. Nyang meunyoe ureuëng ka trok bak makam nyan. Sigoe mantong geuanggab droe na kudrah, geupulang ju lé Allah. Han geutem roh lé. Wa ana bikulli syai'in alim. Dah na pusom, wa ana bikulli syai'in alim. Lôn deungon tieb-tieb sesuatu maha mengetahui, kheun Allah. Dipantang lam até geuteubeusit bahwa gobnyan memiliki kudrah, geuseurah ju lé Allah, bocok meunyoe na kudrah, peubuet ju, ci peubuet, enak. Fa in sahha laka hadzal bab. Nyang kon kheun Allah lé, ya, kheun Teungku Abu Hasan bunoe. Maka jika telah sahih benar bagi kamu oleh ini bab, wa lazimtah, dan engkau melazamah akannya, ka trok tanyoe tingkat tahapan nyang laén, tahapan terakhir tanyoe. Asyrafat min hunaka. Ha. Wa lazimtahu asyrafat min hunaka ala asrarin, ha, asyrafta. Bi asyrafat. Maka jika sahih bagi kamu oleh ini bab, wa lazimtahu, dan engkau melazamah akannya, asyrafta min hunaka, niscaya kamu dekat. Musyrif deh. Isyraf na makna dekat. Niscaya kamu dekat mulai dari sana ateueh segala rahasia-rahasia. La takadu tasma' min ahadin minal alamin, yang tidak hampir kamu dengar nibak seseorang pun nibak sekalian alam. Jangankan na pernah tadeungoe, meutoe-toe tadeungoe hantom. Nyang barokon tadeungoe sagai na ulama pulan, aulia pulan, meunoe, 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 meunoe. Nyoe watée deuh bak droe teuh nyan, ata nyang hantom tadeungoe ceurita bak gob deuh. Kiban nyan, hana peugah bak hana tom deuh dah. Ha. Nyang bak wah, jika telah benar bagi kamu oleh ini bab dan engkau mulazamah akannya, niscaya dekat engkau mulai dari di sana. Makna di sana teuh bak tahapan terakhir tak nyoe. Mulai dari di sana, ho dekat ateueh segala rahasia-rahasia. Toe tanyoe ngon rahsia-rahsia nyan makna toe ka deuh taeu. Ha. Kiban rahsia nyan, la takadu tasma' min ahadin minal alamin. Yang tidak hampirlah kamu dengar dari seseorang pun nibak sekalian alam. Jangankan na pernah tadeungoe, meutoe-toe keu tadeungoe tan. Ha, nyan dum leumah rahsia watée geutanyoe ka trok bak tahapan terakhir lagée sayoe. Ka, kemudian lanjut Ibnu Athaillah lom, talabuka minhu ihtihamun lahu, wa talabuka lahu ghaibatun minka anhu, wa talabuka li ghairihi li qillati hayaika minhu, wa talabuka min ghairihi li wujudi bu'dika anhu. Lanjut Ibnu Athaillah, talabuka minhu ittihamun lahu. Menuntut kamu dari Allah itu kecurigaan lahu baginya Allah. Menuntut kamu baginya Allah itu jauh kamu daripadanya Allah. Jauh daripada kamu anhu darinya Allah. Meminta kamu bagi selain Allah karena sedikit malu kamu dari Allah. Meminta kamu daripada yang selain Allah karena adanya jauh kamu daripadanya Allah. Dalam kalam hikmat ini, Ibnu Athaillah ingin menjelaskan kepada geutanyoe bahwa gantungkan hidupmu hanya kepada Allah. Bék lakée-lakée bak ureuëng laén. Geuyue gantung udeb tanyoe keu Allah tok-tok. Bék tameulakée, bék taharab bak nyang kon Allah. Karena permintaan geutanyoe kepada Allah, kepada Allah mana? Talabuka minhu. Permintaan geutanyoe kepada Allah nyan karena na tuhmah, mana tuhmah curiga. Curiga keu han geubi, tinggai talakée. Nyoe kadang tinggai geutanan, payah talakée. Nyan berarti tanyoe meulakée bak Allah, nyan karena tatuhmah keu Allah. Nyoe tameulakée bak nyang kon Allah, berarti hana malée deungon Allah. Ya kan? Talakée bak Allah nyan berarti tanyoe ka tatudoh Allah, nyoe takot han geubi, hana talakée. Alheuh talakée Allah beugeupeuturoe geutanyoe ngon Allah, nyan menunjukkan berarti tanyoe jiôh daripada Allah, meunyoe ka toe na payah lakée. Alheuh nyan, talakée kepada selain Allah, berarti tanyoe hana rasa malée ngon Allah. Alheuh nyan talakée bak nyang selain Allah, karena tanyoe jiôh ngon Allah, meunyoe toe ngon Allah, hana talakée bak nyang kon Allah. Jadi inti jih peue atra lam kalam hikmah nyoe. Inti lam kalam hikmah nyoe, makna meminta kepada Allah nyang maksud inoe adalah peue nyang menjadi kewenangan Allah untuk geubri kepada geutanyoe, nyang ka menjadi ketetapan Allah terhadap seluruh makhluk, ha, di mana Allah han mungkin geuingkari ketetapan dan janji nyan. Talakée tanyoe, ha, nyang geukira geutanyoe tuhmah keu Allah. Karena yang pantas untuk geutanyoe makhluk adalah berusaha untuk mencapai keridhaan Allah. Kon talakée peue nyang heuet. Maka na geupeugah lé ureuëng arifin, ureuëng nyan adak geumeudoa, doa untuk tujuan ubudiyah dan hikmah, la talaban lil qismah, kon doa untuk meminta bahagian. Karena meunyoe rezeki maksum, rezeki nyang ka lheueh geubagi-bagi lé Allah, adak hana talakée pih geubi. Adak taplueng, ilét lé rezeki nyan, lagée ilét lé mawöt geukheun. Jadi meunyoe rezeki nyang maksum dilét tanyoe lagée ilét lé mawöt, dan adak hana talakée pih geubi, watée saat talakée geukira tanyoe curiga keu Allah. Ha, hana yakin. Hana yakin kepada janji Allah, sehingga payah lakée. Muphom, ah? Empat beda. Beda talabuka minhu, talabuka lahu, talabuka li ghairih, ngon talabuka min ghairih. Talabuka lahu, na geuai lam kitab nyang laén bil bahsi wal istidlal, nyang talabuka lahu. Talabuka lahu. No, pat talabuka lahu. Talabuka minhu ittihamun lahu. Talabuka lahu. Na talabuka lahu, na talabuka minhu. Talabuka minhu dengan tadarru' dan ibtihal. Talabuka lahu bil bahsi wal istidlal. Talabuka li ghairih bit ta'arruf wal iqbal. Talabuka min ghairih bit tamalluk was su'al. Nampak mah? Talabuka minhu, makna jih meminta kamu dari Allah. Nyan makna talabuka minhu dengan cara berdoa wal ibtihal, tadarru' wal ibtihal, memohon. Meunyoe talabuka lahu bil bahsi wal istidlal. Tajak peuriksa, tamita dali-dali teuh teuntang na Allah, nyan talabuka lahu kan. Mencari kamu bagi Allah. Makna jih mencari dalil teuntang na Allah. Nyan meunyoe tajak mita dalil teuntang na Allah, di tanyoe meutan jiôh ngon Allah. Ha, lagée tanyoe tajak lam gunong keu tanda dikeue na tekongan kan takalon rambu-rambu. Ha, meunyoe tanyoe ka trok bak intang tekongan, na payah lé eu rambu-rambu. Nyang mantong peureulée keu rambu-rambu, peureulée keu dali, tanda mantong jiôh tekongan. Karena hana mungken rambu-rambu ipeuduek intang tekongan atau blah deh tekongan, awai meupat tekongan dong, meupat rambu-rambu, keupeue lom. Yang namanya dalil pasti yôh gohlom madlul. Kira-kira 50 meter, 100 biasa. Biasa 100 meter teuk gohlom trok tekongan, inan digleng rambu-rambu nyang inan mengisyarah keu na tekongan dikeue. Tanyoe kalon keu dali keu rambu-rambu nyan, karena mantong jiôh ngon tekongan. Nyoe ka trok bak tekongan, keupeue ta-eu rambu-rambu lom ka ikeue mata. Tanda tanyoe mantong tabahas, taistidlal Allah, nyan inan peutanda tanyoe mantong jiôh ngon Allah. Ureuëng nyang ka toe ngon Allah, na payah istidlal lé keu Allah. Ha, di makna talabuka lahu, yaitu mencari Tuhan dengan cara istidlal, nyan talabuka lahu. Makna talabuka minhu, tadarru' wal istibhal. Talakée mohon, tameudoa bak Allah, nyan talabuka minhu. Muphom beda? Talabuka minhu, talakée peulaén bak Allah. Meunyoe talabuka lahu, tanyoe tacari Allah. Nyan makna talabuka lahu. Muphom beda lafaz lé. Talabuka minhu, ti talakée sesuatu nyang matlub peulaén. Talakée bak Allah. Nyoe talabuka lahu nyang matlub Allah, ha, mencari Allah. Jadi meunyoe geutanyoe masih mencari Allah, berarti gohlom meurumpok. Ha, mantong jiôh Allah. Nyoe tanyoe mantong tameulakée bak Allah sesuatu nyang memang nyan ka keuwenangan Allah geubri geutanyoe dan ka geuteuntukan, sehingga ibarat lagée rezeki, salah satu nyang ka geuteuntukan rezeki, rezeki malah na geupeugah lam hadis, teukeudi plueng manusia dari rezeki, la adrakahu, akan ipeudapat lé rezeki akan manusia nyan, kama yudrikuhul maut, lagée ipeudapat lé keumatian, nyan ban. Nyan rezeki maksum pih. Rezeki nyang ka lheueh geubagi lé Allah jatah tanyoe, nyan dak taplueng dari jih sama lagée tanyoe plueng dari keumatian. Talakée bak Allah tanyoe nyan, nyan geuanggap tanyoe ittiham, tuhmah keu Allah. Tuhmah mencurigai nyang basa tanyoe, curiga keu Allah. Hana keuyakinan. Talabuka lahu, makna talabuka lahu nyang matlub Allah. Mantong tacari-cari Allah. Lagée ureuëng cari bak Google na searching kan, mantong teungoh searching kan. Hana meurumpok-rumpok, nyoe ka meurumpok hana payah search lé. Nyang mantong geu-search, tanda gohlom meurumpok. Kamoe beda dua, talabuka min ngon talabuka lah. Ha, taulang teuk lom. Talabuka minhu ittihamun lahu. Mencari kamu dari Allah dengan cara berdoa, memohon, meminta-minta, itu ittiham lahu, mencurigai bagi Allah. Hana yakin keu Allah. Talabuka lahu, mencari kamu bagi Allah dengan istidlal. Ha, mencari Allah arti makna lahu. Itu jauh kamu darinya Allah. Ghaibatun, jauh dari kamu, anhu, darinya Allah. Ti tanyoe hana toe lom ngon Allah. Meunyoe ka toe peue payah cari lom. Ha, ka, nyang ka habéh lé ngon Allah. Nyan wa talabuka li ghairih. Meminta kamu bagi selain Allah. Nyan lawan daripada talabuka lahu bunoe. Talabuka lillah ngon talabuka li ghairillah. Makna talabuka li ghairih, yaitu bita'arruf wal iqbal. Mencari kamu bagi selain Allah. Kiban cara tacari nyang kon Allah? Ta'arruf wal iqbal. Tapeuturi droe ngon ureuëng kaya, peuturi droe ngon pejabat nyang kira-kira dapat membantu geutanyoe. Meunyoe ureuëng kaya di gampông nyan hana ituri lom tanyoe, tamita cara untuk lobi mangat ituri. Keupeue na meuturi ngon ureuëng kaya, hai, peulaén jih tajok proposal saboh. Peugöt balée-balée na. Peulaén jih talakée modal usaha. Keupeue meuturi that ngon gubernur, keupeue meuturi that ngon bupati, hai mangat jeuet talakée bantuan. Nyan kheun talabuka li ghairih. Nyan meunyoe bak geutanyoe na talabuka li ghairih, nyan menandakan qillati hayaika minhu, sedikit malu kamu daripada Allah. Ata nyang ka geujamin lé Allah, ka geuangkée lé Allah, keupeue talakée bak ureuëng laén? Sehingga tajak ta'aruf, tajak peuturi droe, iqbal, tajak hadap ureuëng nyan. Padahai ata nyan ka geuangkée lé Allah. Nyan menandakan tanyoe hana malée ngon Allah. Meunyoe malée ngon Allah, hana talakée bak ureuëng laén. Ata ka geujanji geubi lé Allah, keupeue talakée lom bak ureuëng laén, kan tapreh mantong pajan trok. Oh, gohlom trok berarti huköm watée lagée tasurah baroe. Gohlom trok watée keu geutanyoe geubi ata nyan, tasaba. Ha, bisa-bisa, karena yang terbaik lam ileumé Allah, gohlom saatnya untuk tamiliki ata nyan, geutunda siat, hana geubi laju. Nyang hana talakée bak ureuëng laén dengan cara ta'arruf wal iqbal, nyan kira sedikit malée pada Allah. Wa talabuka min ghairih, dan meminta kamu. Nyoe bunoe talabuka li ghairih, meminta kamu bagi selain Allah. Makna jih tacari nyang kon Allah. Lawan daripada talabuka lahu. Nyan karena sedikit malée kamu daripada Allah. Talabuka min ghairih lawan daripada talabuka minhu. Ha. Itu karena adanya jauh kamu daripadanya Allah. Jadi lôn ulang lé lom, maknanya payah bak pahami. Talabuka minhu nyan bitadharru' wal ibtihal. Talabuka lahu bil bahsi wal istidlal. Talabuka li ghairihi bita'aruf wal iqbal. Talabuka min ghairihi bitamalluqi was su'al. Lawan daripada talabuka minhu, talabuka li ghairih. Lawan daripada, ukon balik. Lawan daripada talabuka minhu, talabuka min ghairih. Lawan daripada talabuka lahu, talabuka li ghairih. Ha. Apa? Talabuka lahu, yang matlub Allah. Talabuka li ghairih, yang matlub manusia, kon Allah. Talabuka minhu, nyan yang matlub apa saja, tapi lakée bak Allah. Lawan jih, talabuka min ghairih, yang matlub apa saja, lakée bak nyang kon Allah. Peuet boh lafai na. Dua bak Allah, dua bak nyang kon Allah. Talabuka minhu, talabuka lahu, nyan bak Allah. Talabuka li ghairihi ngan talabuka min ghairihi, nyan bak nyang kon Allah. Ka. Jadi permintaanmu kepadanya berarti suatu tuduhan atau kecurigaan terhadapnya. Permintaanmu baginya dalam arti untuk mendekatkan dirimu kepadanya, menunjukkan engkau masih jauh darinya. Engkau meminta kepada selainnya, berarti engkau tidak punya rasa malu kepadanya. Nya, bak Allah, hoi, wo nya lom. Artinya engkau meminta dari selainnya disebabkan karena engkau jauh darinya. Nyan maksud daripada kalam hikmah. Jadi yang pantas untuk kita buat rasid. Yang pantas untuk kita sebagai hamba melakukan sesuatu dalam rangka untuk mencari atau mencapai keridaan-Nya. Jadinya adab yang kelima terhadap ureuëng arif yaitu tinggai tuntut min haitsu huwa. Tarkut talab min haitsu huwa. Apa makna min haitsu huwa? Apa saja isi matlub, bék talakée bak Allah. Peu kheueh matlub nyan untuk peutoe droe tanyoe ngon Allah, peu kheueh matlub nyan persoalan rezeki dan lain-lain, talakée bak Allah. Apa yang namanya talab, béklah, bék lakée. Tarkut talab min haitsu huwa. Nyan geuyue tinggai bak geutanyoe arif, salah saboh adab. Jadi yang beutôi kiban cit sukut tahta majaril aqdar. Diam tanyoe di bawah berlalunya qada dan qadar Allah. Jadi, meunyoe bak ureuëng arifin, sukut tahta majaril aqdar afdalu minat tadarru' wal ibtihal. Ureuëng nyang ka trok makam arif billah, diam di bawah berlalunya qada dan qadar Allah lebih utama daripada berdoa. Seandai jih hanjeuet han geuberdoa, kiban? Na geupeugah lom. Apabila hanjeuet han musti berdoa, berdoa ureuëng nyan sebagai ibadat dan hikmah, bukan talaban lil qismah, bukan untuk meminta atau mencari bahagian. Dikon berdoa untuk mencari bahagian, berdoa untuk melaksanakan ibadat, kan? Nyan na tujuan geumeudoa ureuëng nyan. Di para aulia na cit meudoa, tapi doa ureuëng nyan doa untuk menampakkan kehambaan, untuk menampakkan nyan hajat keu Allah. Kon talaban lil qismah, kon untuk cari bahagian. Ha, kon geumeudoa nyan lagée ibarat ureuëng tanyoe jak lakée jatah. Kon untuk lakée jatah meudoa. Meudoa karena tugaih, tugaih seorang hamba. Karena geupeugah lam kitab tasawuf, "Ma qusima laka wasilun ilaika. Walau sa'altahu ay yamna'akahu ma ajabaka." Jadi, ata nyang ka geubagi lé Allah keu geutanyoe, nyan trok keu geutanyoe. Walau geutanyoe talakée bak Allah beugeutheun bék geubi ata nyan, ma ajabaka, han geuijabah lé Allah. Teu Allah ka geuteukeudi tanyoe uroe nyoe meurumpok péng seudeukah göt 500 ribée. Talakée bak Allah, "Ya Allah, lôn mohon sangat bak Droeneuh beubék seudeukah-seudeukah lé ureuëng uroe nyoe keu lôn." Nyan meunyoe ka geutuléh lé Allah uroe nyoe tanyoe meurumpok seudeukah 500 ribée, ma ajabaka, han geuijabah lé Allah. Lima qusima laka wasilun ilaika. Apa yang telah dibagikan untuk kamu sampai kepada kamu. Walaupun kamu meminta untuk dihalangi supaya tidak sampai, Allah tidak akan memperkenan. Jadi, meunyoe ata nyang ka trok bak tingkat nyan geujamin lé Allah, keupeue talakée lom? Ha, maka kheun watée talakée nyan geuanggap nyan tuhmah keu Allah. Curiga tanyoe keu Allah, han geubi kadang hana talakée. Sabab nyan biasa tabanding ngon lagée kehidupan sesama manusia, kan na? Keunan nyang beuseuring tapeugah-peugah, man tuwoe pane na. Lagée taintat proposal lam tong peuti keunan. Ti peugah lé ureuëng nyan nak saweue-saweue nyan, mana nak saweue, ka itik lam tong broh proposal droeneuh. Seakan-akan taanggap Allah lagée nyan cit. Nyoe tapi berbicara bak masalah yang memang ka geujanji lé Allah. Nyoe ata nyang hana geujanji nyan, silakan lakée. Nyoe ata nyang ka geujanji lagée persoalan rezeki. Rezeki nyang maksud inoe keu rezeki kadar yang yakfika, kadar kecukupan untuk berlangsungnya hidup. Keu rezeki nyang trok bak tingkat mewah-mewah. Ka taeu paparan Ibnu Abbad lé nyoe. Ka jeulaih kalam hikmat meunoe. At-talabu alladzi yutasawwar minal abdi ala arba'ati aujuh. Meminta yang digambarkan dari seorang hamba ateueh peuet macam. Permintaan yang bisa meutasawur, yang imkan meutasawur, yang bisa digambarkan terjadi bak peue nyoe? Bak hamba, na peuet macam. Wa kulluha madkhulah ma'lulah. Man peuet macam permintaan hamba nyan madkhulah. Madkhulah nyan ka lheueh na lafaz likot fasidah. Yadkhuluhal fasid. Nah, berpotensi masuk kerusakan. Jadi, man peuet macam permintaan hamba, boh talabuka min, talabuka lah, talabuka li ghairih, talabuka min ghairih, nyan madkhulah ma'lulah. Fasid, rusak, ma'lulah, mempunyai keaiban. Illah, illah kan penyakit. Dah peuet macam nyan, talabuhu minallah, talabuhu lahu, talabuhu li ghairih, talabuhu min ghairih. Memintanya hamba dari Allah dan memintanya hamba bagi Allah. Mal farqu, apa beda? Ha, taulang ngeuteuet. Beda jih, meunyoe talabuhu minallah, nyang mateulob pu laén. Mateulob men Allah. Meunyoe talabuhu lahu, nyang mateulob aju Allah. Ha. Oh kan? Ha, nyang talabuhu li ghairih, wa talabuhu min ghairih. Nyan peuet macam permintaan manusia, peu keuh talabuhu minallah, talabuhu lahu, talabuhu li ghairih, talabuhu min ghairih. Nyan man peuet macam nyan berpotensi fasid dan punya keaiban. Hana nyang sahih, hana nyang beutôi meusaboh. Geuplah teut, fatalabuhu minallah tuhmatun lahu. Maka meminta kamu dari Allah. Berarti nyang jeuet keu matlub mén Allah. Ha? Objek permintaan Allah. Objek permintaan peue laén. Teumpat jih, teumpat tameulakée Allah. Nyang talakée rezeki, teumpat tameulakée Allah. Nyan makna fatalabuhu minallah. Tuhmatun lahu, itu curiga baginya Allah. Id law wasika bihi, karena jikalau peucaya, yakin lé si hamba dengan Allah, fi isali manafi'ihi ilaihi, pada sampai manfaat-manfaatnya si hamba, manfaat-manfaat dari Allah ilaihi kepadanya si hamba, min ghairi su'alin, pada hana payah lakée, lama talaba minhu syai'an, sungguh tidak meminta ia daripada Allah akan sesuatu. Nyang yakin hai lakée. Nyang lakée saat tanda hana ya? Hana yakin. Nyang yakin hai lakée saat. Pulang bak Allah. Bak Allah la yukhliful mi'ad. Hana menyalahi janji. Nyang lakée saat tanda hana ya? Hana yakin. Karena jikalau yakin lé si hamba wasikah dengannya Allah pada geupeusampai manfaat-manfaat yang dari Allah kepada si hamba, pada hana payah meulakée, lama talaba. Niscaya sungguh tidak meminta kepadanya Allah akan sesuatu. Oleh Allah dalam Al-Quran, "Wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Alaisallahu bikafin abdah." Apakah bukan Allah yang memberi kecukupan untuk hambanya? Dalam Al-Quran ka kheun, "Alaisallahu bikafin abdah." Apakah bukan Allah yang memberi kecukupan untuk hambanya? Jadi, meunyoe Allah ka geujamin, ka geupeugah lam Al-Quran bahwa Gobnyan nyang bri keucukupan keu geutanyoe, talakée cit lom siat-at, nyan tanda hana yakin keu Allah. Lakée kiban nyang maksud inoe? Bèk salah muphom deuh, deuh kana surah barô, hanjeuet meudoa lé. Ha, sama lagèe Wahabi, hanjeuet meudoa lé lé seumbahyang deuh. Maksud lakée inoe, lakée talabal lil qismah, lakée untuk mendapat jatah. Adapun lakée untuk memenuhi tugaih tanyoe hamba, ud'uni ka geupeurintah lam ayat geuyue meudoa, doa nyoe mukhul ibadat, utak ibadat. Nyan silakan apu. Doa untuk ubudiyah, doa untuk hikmat. Nyang bèk doa talabal lil qismah. Dia hana menentang, hana menentang hadis-hadis laén. Dia ka menentang hadis laén, hadis laén geupeugah geupeu doa tu. Kana surah barô hanjeuet meudoa lé. Kita meudoa berarti hana yakin keu Allah. Nyang mahal hana yakin keu Allah, tanyoe meudoa, meudoa talabal lil qismah. Meudoa untuk meminta jatah. Karena memang sudah mendapat jatah. Kenapa harus diminta lagi untuk diberi jatah sementara jatah telah ditentukan? Nah, jadi meudoa untuk ubudiyah, untuk keibadat, untuk menghambakan diri tanyoe keu Allah, untuk menampakkan hajat tanyoe keu Allah, nyan hana masalah. Muphom kan? Ente muskil, saat ka muskil dek ni. Oh, kalaman. Wa talabuhu lahu ghaibatun anhu. Bermula memintanya si hamba bagi Allah. Artinya yang matlub lah Allah. Tacari Allah. Kiban cara cari Allah? Melalui dalil, meunyoe tanyoe ureueng awam. Meunyoe ureueng nyang ka trok makam arifin, kon melalui dalil. Malah geuteupeue na alam melalui Allah, meubalek. Nyoe tanyoe tateupeue na Allah melalui alam. Nyoe ureueng nyan geuteupeue na alam melalui Allah. Lheueh trok bak Allah geuteupeue, oh, rupa jih na alam karena na Allah. Tanyoe kon, oh, rupa jih na Allah karena na alam. Balek tanyoe. Di takalon keu alam ilèe, ti hana tatusoe soe peugöt alam nyoe, baru inan tapeuduek keu Allah. Ti na saboh zat yang punya kekuasaan yang luar biasa. Ha, yang mampu membuat saboh bikinan yang hana tandingan, hana pernah terdahulu misil. Nyang dudoe baru meurumpok Allah melalui alam. Nyang ureueng ka trok makam wasilin, awai deuh keu Allah ilèe, dudoe baru deuh keu alam. Oh, kalem. Ka, ka? Bermula mencarinya si hamba baginya Allah itu ghaibatun anhu, itu karena jauh daripada Allah. Idzil hadir la yatlub, karena orang yang hadir, idzil hadir la yutlab, karena sesuatu yang telah hadir tidak dicari lagi. Kana ikeue peucari lom. Nyang tamita tasitek tagohlom mupat. Nyang ka mupat na keu sitek lé. Ha. Jadi ureueng nyang ka mupat Allah na sitek lé. Nyang mantong sitek-sitek gohlom mupat. Wa talabuhu li ghairih, bermula memintanya si hamba bagi yang selain Allah. Nyang berarti nyang matlub tanyoe nyang kon Allah, manusia matlub. Lam udép nyoe tanyoe sang-sang hana sé tabuka usaha, hana sé tameudép nyoe hana ibantu lé pemerintah. Berarti matlub lah geutanyoe pemerintah, kon Allah. Qillatu haya'in minhu, itu sedikit malu si hamba daripada Allah. Id law istahya minhu, karena seandainya malu si hamba dari Allah, inqabadha amma yakrahuhu lahu. Niscaya akan mengerut, inkibat nyan imtana'a na jih. Niscaya akan menjauhi ianya si hamba dari apa saja yang geubenci lé Allah akannya apa saja untuknya si hamba. Pane apa saja nyan daripada meminta si hamba bagi selain Allah. Tanyoe tajadikan mateulub geutanyoe nyang kon Allah, nyan tanda geutanyoe hana malée ngon Allah. Karena meunyoe geutanyoe malée ngon Allah akan tatheun droe daripada peukara-peukara nyang geubenci lé Allah. Salah satu peukara nyang geubenci lé Allah yaitu tajadikan nyang kon Allah sebagai tujuan. Nyan lagée suami isteri kan. Suami isteri kan meunyoe gobnyan malée ngon lakoe kan han geupeugah peukara nyang geubenci lé lakoe. Termasuk peukara nyang geubenci lakoe mesti geucerita keu ureuëng agam laén atau keu mantan gobnyan jameun teuh masa SMA. Nyan tanda geupeugah-peugah nyan bak lakoe, tanda gobnyan hana malée. Nyang malée hana geupeugah. Nan cit tanyoe ngon Allah Taala. Tanyoe meunyoe ngon Allah Taala, meunyoe tamalée keu Allah, han tajak peugah ureuëng laén. Han tajak jadikan ureuëng laén tujuan geutanyoe selain Allah. Karena menjadikan ureuëng laén tujuan geutanyoe termasuk peukara nyang geubenci lé Allah. Wa min haqqil haya minhu alla yadhkur ma'ah ghaira. Termasuk daripada hak malée dari si hamba atau malée daripada Allah, itu bah tidak disebut serta Allah akan selain Allah. Bék meuta jikot bak ureuëng laén. Nyang Allah, Allah tok tanyoe ka até keu Allah. Bék jikot-jikot lé makhluk bak Allah. Tanda meunyoe mantong tajadikan tujuan nyang kon Allah, hana malée tanyoe kira. Wala yu'sar alaih, dan bék diutamakan akan nyang laén di ateuehnya Allah. Yu'sar, isar, ka yu'asir. Wala yu'sar alaih, dan bék diutamakan akan nyang laén di ateuehnya Allah. Oh, kembali nyan. Wala yu'sar alaih siwahu keudeh, na ipai jih. Dan bék diutamakan ateuehnya Allah akan selainnya Allah. Ka, yang terakhir, wa talabuhu min ghairih, memintanya si hamba daripada nyang kon Allah. Nyan mateulub men nyang ghairih. Memintanya hamba daripada nyang kon Allah, itu karena adanya jauh si hamba daripadanya Allah. Id law kana qariban minhu lakana ghairuh ba'idan anhu. Karena jikalau ada Allah dekat, kalau ada hamba dekat daripada Allah, sungguh adalah lain Allah itu jauh daripadanya hamba. Maka han ijak lakée daripada yang lain. Fatalab kulluh, maka meminta seluruhnya model meminta nyan di sisi ureuëng bertauhid dan ureuëng arif, ma'lulun, itu sebuah keaiban. Sawaun kanat talab muta'alliq bil haq au bil khalqi. Bersamaan adalah permintaan itu berhubungan dengan al-haq, Allah yang maha benar, au bil khalqi, atau berhubungan dengan makhluk. Kecuali nyang hana geukira aib, ma kana minat talab ala wajhit ta'addub wa ta'abbud wa ittiba'il amri wa izharil faqah wal faqri. Fa hina idzin tazulul illah anhu. Kecuali barang-barang yang ada daripada permintaan ateueh bentuk ta'addub, menjaga adab tanyoe ngon Allah. Layak tanyoe tameulakée, karena tanyoe ureuëng meuhajat keu Allah, makhluk geuh. Wajar makhluk lakée bak Khalek. Dan ateueh wajah ta'abbud untuk sebagai ibadat doa nyan. Wa ittiba'il amri, mengikuti perintah, karena Allah geupeugah lam Al-Quran, "Ud'u," ka meudoa. Taikot lagée perintah Allah, tameudoa. Nyan meunyoe nyan tujuan berdoa, na tajaga adab untuk menjalankan sebagai tugas seorang hamba, mengikuti perintah, izhar faqah, menampakkan hajat, wal faqri, dan kebutuhan, maka ketika itu hilanglah aib anhu daripadanya talab. Di talab yang dengan model lagée penjelasan nyoe, nyan yang baru hana aib lé. Selama kon model nyan talab, nyan na aib. Seuungo buet that ipah. Peurayeuk bacut. Pajée pilu that lapéh. Oh, ka. Nyang ka kan? Ha, kabeh nyan. Kemudian, apa tu mereka? Saboh teut. Kemudian lanjut Ibnu Athaillah lom, "Ma min nafasin tubdihi illa walahu qadrun fika yumdihi." Tidak daripada nafas tubdihi yang kamu nampakkan atau keluarkan akannya nafas, illa walahu, kecuali baginya nafas, qadrun fika, itu ada kadar, fika, pada kamu, yumdihi, yang dipeulalu lé kadar akannya nafas nyan. Jadi, keuneuk peugah lam kalam hikmah nyoe, takdir Allah berlaku bagi setiap hembusan nafas geutanyoe. Setiap hembusan nafas geutanyoe inan berlaku takdir Allah. Ma min nafasin, tidak daripada nafas, tubdihi, yang engkau keluarkan akannya nafas, atau engkau peuzahir akannya nafas. Kecuali baginya nafas itu ada kadar pada kamu, ada takdir pada kamu yang dipeulalu oleh takdir akannya nafas. Maksudnya, tiada suatu nafas yang berhembus darimu kecuali di situ ada takdir Allah yang berlaku padamu. Jadi, setiap hembusan nafasmu, di situ ada takdir Allah yang berlaku padamu. Nyan makna yumdi. Yumdi nyan dari imda. Imda geupeujalan takdir, geupeuberlaku takdir makna jih. Berarti dalam setiap kandungan nafas manusia, kadang-kadang dalam setiap kandungan nafas tanyoe terjadi sesuatu, baik yang berkaitan dengan ketaatan maupun kemaksiatan kepada Allah. Jadi, dalam setiap hembusan nafas geutanyoe nyan berlaku apa saja, apa yang berhubungan dengan ketaatan atau apa yang berhubungan dengan kemaksiatan. Dengan kata lain, setiap heulaan dari nafas geutanyoe, yaitu biet, tapeuteubiet melalui idong atau melalui babah, nyan jeuet keu wadah kheun, keu wadah atau sarana bagi sesuatu peristiwa. Peu kheueh peristiwa nyan lam bentuk taat atau peristiwa nyan lam bentuk kemaksiatan. Maka karena setiap nafas yang takeluarkan nyan inan na berlaku kadar Allah, takdir Allah, maka jangan sampai lé geutanyoe tagunakan nafas nyan untuk memperbuat, melakukan kemaksiatan kepada Allah atau perbuatan terkutuk lainnya. Nyan nyang inti jih. Nyang inti jih keuneuk peugah lé Ibnu Athaillah, jangan sampai kita menggunakan setiap nafas tersebut untuk melakukan kemaksiatan ataupun perbuatan terkutuk lainnya. Karena setiap heulaan nafas yang tahembus nyan, inan mamandum na berlaku kadar Allah, hana nyang ata droe teuh bacut. Bak tanyoe leumoh inan, ci theun nafas bèk tarek. Han ék cit kan? Ci peuleueh sabe-sabe. Han ék cit. Tatheun hana tatarek pih han ék, tapeuleueh pih sabe-sabe bèk tarek pih han ék, han sép seutop. Tapeuleueh sabe han sép seutop dalam hana tatarek jih. Ha, nyang inan menandakan setiap nafas yang tanyoe keluarkan inan na berlaku takdir Allah. Di karena inan na berlaku takdir Allah, hana nyang dari ata droe teuh murni, maka jih hana layak talakukan maksiat kepada Allah. Karena perjalanan waktu dari detik ke menit, dari menit ke jam, nyan semua dari nafas-nafas yang tanyoe beuteubiet. Kan. Al-anfas azminatun daqiqah. Bermula nafas-nafas itu beberapa zaman yang daqiqah, yang halus. Daqiqah meunyoe lam ilmu falak pun detik kheun nah. Jadi karena tarik nafas kan per detik tarik nafas. Tarik nafas per detik. Anfas jamak daripada nafas. Berarti le-le nafas nyoe le-le zaman detik kheun. Dari detik nyoe jeuet keu minét, dari minét nyoe jeuet keu jeuem, dari jeuem jeuet keu uroe, dari uroe jeuet keu minggu, minggu jeuet keu buleuen, buleuen jeuet keu thon. Ha, berarti walau udép tanyoe meuteun 63 thon, ha, nyan berarti 63 thon nyan terdiri pada nafah-nafah cit. Nafah yang setiap hembusan nafah yang talakukan nyan mamandum inan na berlaku takdir Allah, hana yang murni ata droe teuh. Watèe hana nyang murni ata droe, berarti sangat tidak pantas dan tidak layak tanyoe tapergunakan waktu, yang waktu nyoe terdiri juz'iyat jih pada nafah-nafah. Juz'iyat watèe kan dari nafah meunoe. Juz'iyat buleuen dari minggu, juz'iyat minggu dari uroe, juz'iyat uroe dari sa'ah, juz'iyat sa'ah dari minét, juz'iyat minét daripada detik na. Detik nyang keu nafah, apa makna nafah? Azminah daqiqah. Berarti meunyoe inan mandum berlaku kadar Allah, sangat tidak pantas walau hanya sedetik pun melakukan kemaksiatan dan perbuatan terkutuk lainnya. Karena nyan mandum ata takdir Allah, hana nyang murni ata droe teuh. Jadi inti jih lam kalam hikmat nyoe Ibnu Athaillah keuneuk peugah adab nyang keunam. Adab nyang keunam bagi sidroe ureuëng nyang ka arif billah, yaitu taslim war ridha bima yajri bihil qadar wal qada. Menyerah diri geutanyoe dan rela geutanyoe dengan apa yang berlaku qada dan qadar Allah. Kiban makna ridha? Hakikat ridha geupeugah lam tasawuf, talaqqil mahalik biwajhihiz zahik. Menemukan sesuatu yang merusakkan atau membinasakan, biwajhihi dhahik, dengan muka seseorang yang tertawa. Nyan keuh ridha. Ridha watée meurumpok sesuatu yang membinasakan, merusakkan, tahadapi dengan senyuman, nyan keuh ridha. Kon kalang kabut, kon panik, kon dengan amarah. Nyan makna ridha. Nyan hakikat ridha bak ulama sufi. Hakikat ridha talaqqil mahalik, talaqqi, talaqqi kan bertemu. Talaqqil mahalik biwajhihi dhahik. Nyan keuh makna hakikat ridha. Ha, ka hék that untuk mencapai ridha nyan. Jadi bahasa teka han ék tapike lé pasrah, keunoe telepon. Meunyoe hakikat ridha nyan, watée meunyoe hakikat ridha watée talaqqi, kon nyoe tanyoe kon keu lé talaqqi. Ka sithon ka tanyan. Hana cara lé nyang ka abéh tajak rata dukon, han ék tapike lé, péng bi ka abéh, baru ridha. Adapun hana ridha cit usaha lé. Pat peugah na ureuëng meurajah, ureuëng jeuet keumalon, tajak mandum, tapeusitot. Teka han ék lé baru ridha. Nyan kon hakikat ridha. Nyoe ridha nyang hakikat, ridha nyang sebenarnya talaqqil mahalik. Mahalik jamak pada mahlakah, sesuatu yang membinasakan. Talaqqil mahalik biwajhihi dhahik, dengan wajah yang tertawa atau tersenyum. Nyan keuh hakikat ridha. Taslim. Hakikat taslim kiban? Hakikat taslim menyerah diri tanyoe kepada Allah, istiwa nikmah wan naim. Santeut atau sama antara bala ngon nikmat. Meurumpok nikmat pih seunang, meurumpok bala pih seunang. Nyan taslim. Di tanyoe taslim keu Allah. Ma huwa taslim? Apa taslim kepada Allah? Seurah droe keu Allah. Istiwa bainan nikmah wan naim. Santeut antara bala dan nikmat. Nyan kan makam ahlul kamal kan, makam ureuëng nyang ka sempurna. Jadi meunyoe ureuëng ka sempurna, ridha, ridha hakikat itu geutemukan sesuatu yang nyan perkara membinasakan atau merusakkan, tapi geuhadapi dengan wajah tersenyum. Ha, makna hakikat taslim santeut bak gobnyan antara nikmah dan nikmat. Hana beda. Ka. Al-anfasu bermula nafah itu beberapa zaman yang kecil, yang halus, atau biasa geukheun dengan beberapa zaman dari detik atau menit. Tata'aqabu yang meiréng-iréng ateueh hamba, karena jih hana terputus. Nyang terputus maté, ya kan? Nafah terputus kan maté dah. Tinggal saat ka meusangkot-sangkot, pihak mita oksigen bubek putôh. Ha. Memang mantong dapat sambung, sambung laju. Walau payah bloe oksigen. Dan hana dapat sambung lé baru maté. Maka keu nafah nyoe zaman-zaman nyang halus nyang meiréng-iréng ateueh hamba seulama jih mantong udeb, madama hayyan. Nyang ka maté hana lé ka putôh. Fa kullu nafasin yabdu minhu dzarfun. Maka tiep-tiep nafas yang dikeluar atau yang keluar darinya si hamba, tiep-tiep nafas yang nampak dari si hamba itu menjadi dzaraf, dzaraf wadah atau sarana, li qadarin min aqdaril haq, bagi satu takdir daripada takdir-takdir Allah yang Maha Benar, Ta'ala yang Maha Tinggi Allah, yanfudzu fihi, ya, yang berlangsung ianya takdir Allah, fihi, dalamnya wadah tersebut. Karena bunoe masa atau zaman nyang takheun lé geutanyoe umu, umu nyan kan terdiri daripada tahun, tahun nyan terdiri daripada bulan. Tatrét lom likot, bulan dari minggu, minggu dari hari, hari dari saah, saah dari menit, menit dari detik. Itulah nafas. Ha. Berarti setiap nafas yang tapeuteubiet lé geutanyoe menjadi wadah atau sarana bagi berlaku qada qadar Allah nyan. Tiep-tiep nafah yang nampak dari si hamba itu dzaraf, plôk atau wadah bagi takdir nibak takdir Allah yang berlaku, yang tembus, yang berlangsung ianya qadar, fihi, dalamnya dzaraf, dalamnya wadah. Kainan ma kana, yang ada ia barang yang ada, bapak yang na. Fa idza kanat juz'iyat abdi wa daqaiqu qad istaghraqatha ahkamullahi ta'ala wa aqdaruh. Dan maka apabila adalah juz'iyat hamba dan menit-menitnya hamba, detik-detiknya hamba, sungguh telah dipeuabéh akannya menit-menit si hamba oleh keputusan-keputusan Allah dan qada qadar Allah. Wa kana jami' dzalika yaqtadhi minhu huquqan lazimah, dan adalah seluruh demikian karena nyan mamandum berlaku qadar Allah, melazimi daripadanya si hamba akan, melazimi pada demikian akan hak-hak yang lazim dari hak-hak Allah yang harus dikerjakan oleh si hamba dengannya hak-hak Allah. Wa huwa mutalab, dan dianya hamba itu dituntutkan dengan demikian hak. Wa mas'ul anhu, dan akan dipertanyakan daripadanya hak dan daripadanya nafah-nafah si hamba. Nafah allati, yang dengan nafah itu amanah Allah. Ha? Amanah bagi Allah yang Maha Hak, indahu, di sisinya hamba. Niscaya keujaweueb fa idza ateuh. Lam yabqa lahu idzaka majalun litadbiri umuri dunya. Tidak ada kekal, tidak kekal baginya hamba ketika itu majal, majal madekhal ni. Potensi atau jalan masuk untuk mengatur perkara dunianya. Dan tidak kekal bagi hamba ketika itu, mahal, tempat untuk mengikuti syahwat dan hawa nafsunya. Nyan nyang inti neupeugah. Nyang inti neupeugah, tanyoe hamba, peureukeun hana jalan untuk tagunakan setiap nafas nyang tapeuteubiet nyan untuk kemaksiatan kepada Allah atau perbuatan terkutuk lainnya. Karena inan mamandum na berlaku qada qadar Allah dan hukum keputusan Allah keu geutanyoe. Jadi meunyoe nyan ka tayakini, sama dengan jawaban jih, lam yabqa, hana keukai baginya hamba ketika itu majal, tempat tamong untuk mengatur perkara dunianya, dan hana kekal mahal untuk mengikuti syahwat dan keinginan-keinginannya. Syah. Pula botik. Botik yuk botik mula deh tapi yo la tastaghrib. La tatarakkab. Lanjut Ibnu Athaillah lom, la tatarakkab furughal aghyar, fa inna dzalika yaqta'uka an wujudil muraqabah lahu fima huwa muqimuka fihi. Jangan kamu menunggu akan selesai aghyar. Aghyar nyoe gangguan atau halangan atau apa saja yang dapat merubah hati dari kondisi hati. Karena jih, ubena perkara nyang kon Allah, nyoe mandum geukheun ghair. Ghair nyoe sesuatu jamak aghyar. Ghair jamak aghyar. Ghair sesuatu yang dapat membimbangkan até jauh daripada Allah. Sesuatu yang dapat merubah hati. Jadi, karena nyang kon Allah nyoe sesuatu yang dapat merubah até, maka lam doa kan, ya muhawwil ahwal, hawwil halana ila ahsanil hal. Nah, sabab bak geutanyoe até nama nyang kon Allah mandum na perkara yang dapat merubah até. Pengertian ghair yang jamak jih aghyar di sisi ulama sufi, kullu ma yushghilu anil hadrah wa yughayyirul qalba anha. Apa saja yang menyibukkan hati jauh daripada huzur hati serta Allah dan merubah hati, nyan kheun dengan ghair. Jadi untuk melakukan amal kebaikan han geubi preh abéh ghair nyan, hana meujabéh. Nyoe sama kalam hikmat nyoe sama ngon kalam hikmat ilikot ihalatuka, nah, alal firaq min ra'unatin, ihalatukal a'mal alal firaq min ra'unatin nafsi. Kemudian kalau wanti-wanti lam mukadimah lé Ibnu Abbad, bila kamu menemukan kalam hikmat yang mirip-mirip, ha, yang secara zahir nyan kamu ulang-ulang, nyan sebagai tambih dari Ibnu Athaillah bahwa sangat penting bak masalah nyan sehingga geuulang-ulang. Han sép sigoe peugah. Meuteun na tuduhan dari geutanyoe, nyan berarti ka aib, nyan tikrar bak ibarat ka aib. Ha. Hana kali peuingat likot. Malah lam kitab Syarah Hikam nyang laén, hana kira tikrar. Sabab ihalatukal a'mal ala wujudil firaq min ra'unatin nafsi, nyan a'mal jawareh. La tatarakkab furu'al aghyar, nyan a'mal kalbi, a'mal kulub. Ha, geubagi. Karena lé ureuëng nyang geupeubeda-beda nyan beranggapan al-ifadah aula minal i'adah. Memberi pemahaman yang lain lebih aula daripada mengulangi ata nyang kana. Ha, jadi bèk taulang ata sot. Jadi geutampilkan makna nyang beda. Nyang likot ihalatukal a'mal ala wujudil firaq, nyan a'mal jawareh. Ha, la tatarakkab furu'al aghyar, nyan a'mal kulub. Tahu makna ilée, la tatarakkab, jangan kamu murakabah. Murakabah sa Aceh lum-lum, ha? Atau menunggu-nunggu. Jangan kamu menunggu furu'al aghyar, akan selesainya segala ghir-ghir. Ghir nyan segala yang mengganggu hati tanyoe huzur serta Tuhan. Fa inna dzalika yaqta'uka an wujudil muraqabah lahu. Karena demikian menunggu habis atau selesai gangguan, itu memutuskan akan kamu daripada ada perhatian bagi Allah, ada muraqabah bagi Allah pada barang yang dianya Allah itu sedang menempatkan kamu padanya barang. Artinya uroe nyoe bak posisi peue meuseu, posisi teungoh meukat. Nyan bèk sampai hana tapeubuet amalan gara-gara tapreh na keuseumpatan kosong hana meukat lé. Preh tôb keudè lé. Karena meunyoe tanyoe tapreh tatunda beuramal, tajak preh na keuseumpatan hana gangguan sapeue lé baru tabeuramal, sama deungon tanyoe ka takoh wujud muraqabah Allah. Seakan-akan lam teungoh tanyoe meukat nyan Allah hana geupantau tanyoe. Pakon hana neubeuramal? Preh selesai meukat, nyoe teungoh meukat, ban hana beuramal keunan. Nyan berarti meunyoe na anggapan lagèe nyan, keliru. Pakon kheun keliru? Karena tanyoe ka taanggap lam saat tameukat mulai poh 8 beungoh sampai poh 6 seupôt nyan Allah hana geumuraqabah tanyoe, hana geuawasi. Sehingga tanyoe hana tabeuramal, tapreh tôb keudè lé baru tabeuramal. Tapi Allah selalu geuawasi tanyoe. Ha, nyang neupeugah inoe. Karena bahwa sungguh demikian menunggu itu memutuskan akan engkau daripada ada muraqabah bagi Allah. Pada barang yang dianya Allah itu menempatkan kamu fihi, padanya barang. Jadi inti jih muraqabah, muraqabah bèk terhalang gara-gara hanya menunggu habis atau selesainya gangguan-gangguan dari makhluk. Di dalam beramal tidak mesti menunggu selesainya gangguan-gangguan. Jangan menunggu hingga selesai semua gangguan-gangguan makhluk, sebab yang demikian itu akan menghalangimu daripada muraqabah Allah. Padahal Dia menempatkanmu di sana, di sana bak teumpat tanyoe teungoh posisi nyan. Allah bak teumpat tanyoe bak posisi nyan, inan Allah na geumuraqabah tanyoe. Tapi nyoe tanyoe dalam beramal tapreh-preh tuntas, tapreh-preh selesai ubena buet, nyan sama dengan ka tajak koh daripada wujud muraqabah Allah. Idza aqamallahu ta'ala abdan, apabila menempatkan oleh Allah akan seorang hamba dalam saboh sebab nibak sebab-sebab, fal wajib alaihi ay yuwaffiyahu haqqahu. Maka yang wajib ateueh hamba oleh bahwa memberi ia, yuwaffi taufiyah, taufiyah na makna i'ta, melunasi atau memberi. Maka yang wajib ateuehnya hamba oleh bahwa memberi akan Allah, akan haknya Allah. Wa yaltazim fihi adab, dan peulazem droe lé si hamba padanya hak Allah nyan akan adab. Wala yatarakkab waqtan saniyan, dan jangan menunggu waktu kedua. Yang ada sehamba dalamnya waktu kedua, itu kosong daripadanya sebab. Jadi, dalam kalam hikmat nyoe na kata-kata muraqabah. Muraqabah nyan yaitu intidhar, pengertian logat jih intidhar. Di makna tarkib intidhar. Karena berkenaan dengan adab yang ketujuh bagi ureuëng arif billah, yaitu dawam muraqabah dengan Allah. Sabe-sabe muraqabah keu Allah bék na terhalang dengan kesibukan-kesibukan pekerjaan tanyoe. Makna aghyar, ma yughayyirul qalba an hali. Nyang ingat, sebab itu ukeue lam kalam hikmah sering that kata-kata aghyar. Aghyar apa saja yang merubah hati dari kondisi hati, nyang kheun aghyar. Jamak dari ghair, na geuteubiet ghair, kon ghair, kon ghairu, ghiru. Ghirun nyan isim, jamak jih aghyar. Kan? Jadi inti jih geupeugah lé Ibnu Abbad, apabila Allah ka geuteuntukan, ka geuikamah, ka geuteuntukan tanyoe hamba bak saboh buet, saboh pekerjaan yang menjadi sebab keu geutanyoe, nyang wajéb ateueh tanyoe hamba tatunaikan hak Allah bak buet nyan. Dan tajaga adab etika tanyoe ngon Allah. Bék tajak preh watée keudua nyang ka kosong dari buet bunoe, baru tabeuramal. Fa inna ta'milahu lil waqti tsani yamna'uhu minal qiyam bihaqqil waqtil awal. Karena menunggu-nunggunya seseorang bagi waktu kedua, itu menghalangi akannya seseorang daripada menjalankan dengan hak watée pertama. Sama dengan antara poh 8 sampai poh 4 seupôt watée mantong tabeuhah keudée, ka hana tapeunuhi hak tanyoe. Karena tajak preh baru beuramal, itu bak watée keudua, bak watée ka tutôp keudée. Tanyoe teungoh bekerja nyan watée phon. Kosong dari kerja nyan watée keudua. Meunyoe tanyoe tatunda beuramal bak watée phon, berarti hak untuk watée phon ka hana terpenuhi. Maka han geubi tunda. Karena bahwa ta'mil, menunggunya si hamba bagi watée kedua itu menghalangi akannya hamba daripada melaksanakan dengan hak watée pertama pada barang-barang yang telah ditetapkan akannya si hamba padanya watée pertama. Dan menghalangi akannya si hamba lom min taufiyatihi bima yajibu lahu, daripada menunaikannya si hamba dengan barang yang wajib baginya si hamba. Wa huwa, dianya terhalang daripada melaksanakan kewajiban watée phon dan kewajiban si hamba bunoe, khilafu amril matlub, itu sebalik perintah yang dituntutkan daripadanya si hamba. Falyajtanib dzalikal murid, maka hendak menjauhi akan demikian oleh ureuëng yang berencana untuk makrifah Allah. Qala Abu Haffaz, kheun Abu Haffaz radhiyallahu an, al-faqirus sadiq wa alladzi yakunu fi kulli waqtin bi hukmi. Bermula fakir yang jujur, orang fakir yang benar, itu orang yang ada dalam setiap watée itu berdasarkan keputusan watée tersebut. Nyan kheun dengan fakir yang benar. Fakir yang benar, fakir yang berada dalam setiap watée menurut hukum watée. Hana geupike keu ukeue lé. Nyoe ata nyang teungoh inoe, inoe, keu ukeue. Tiep trok ukeue, tiep tapike. Ha, nyan teungoh inoe peubuet inoe. Nyoe teungoh tameukat. Peue na amal nyang jeuet tapeubuet teungoh tameukat? Wirid miseue. Wirid kan jeuet. Hana trok ureuëng meuseudeukah, tameuseudeukah, ubena keusanggupan, nyan ka amal keubaikan cit. Bék tatunda, bék tapeupah wirid, enteuk ka tatôb keudée. Teungoh tawirid, teungoh meumeukat hana tawirid, padahai cukôp le watée kosong. Ya kan? Pih na sambung-sambung ureuëng meubloe man. Ulôn lôn puasa, poh 8 tabuka, poh 11 ulôn na teuntée na meusidroe ureuëng nyang meubloe. Kan cukôp jai watée nyang terbuang. Ka geupeugah lé Nabi, dua boh nikmat yang dirugikan kebanyakan manusia, yaitu kesehatan dan watée luang. Watée luang dan kesehatan termasuk nikmat Allah, tapi cukôp jai manusia rugoe bak nikmat nyan. Watée geubri kesehatan hana tagunakan untuk beramal, geubri watée luang atau kesempatan hana tagunakan untuk beramal. Di nikmat yang sia-sia. Jadi ureuëng fakir, ureuëng nyang butuh keu Allah nyang beutôi-beutôi butuh, ada gobnyan lam setiap watée deungon huköm watée, hana geupike keu nyang laén ilée, keu nyang watée nyan lé. Idza warada alaihi warid yusyghiluhu an hukmi waqtih, yastauhisyu minhu wa yattaqihi. Ka apabila datang ateuehnya si fakir nyang sadek bunoe, oleh apa saja yang datang yang dapat membimbangkan akannya daripada huköm watée-nya, yastauhisyu, merasa gelisah ia daripadanya, wa yattaqih, dan menjauhi atau menjaga diri akannya. Ha. Jadi, meunyoe ureuëng fakir nyang beutôi, di saat na warid, warid nyoe peue mantong keusibukan nyang menghalangi gobnyan daripada geujalankan amal dalam watée nyan, nyan meurasa geulisah, meurasa wahsyah, hana teunang até. Tapi na trok ureuëng meubloe pulom le that geuteumanyong ka? Nyan susah geuh. Meunyoe rencana bloe ka geubloe, cuma hana teubiet ju, bék teuduek teumanyong, nyan ka terhalang gobnyan wirid. Nyo ka? Nyan deungon geuduek lam keudè meunoe keuneuk wirid, man trok ureuëng iteumanyong, iteumanyong pih trok 10 macam barang dan ibloe saboh tan. Ha, nyan meurasa wahsyah nyan, meurasa geulisah geuh. Lam até laju bagah ju teubiet keuneuk sambung wirid lom. Tak na meubloe pih hom. Nah, na tanyong mantong. Ya tanyong keu sebagai tu, meubloe tan. Keu sebagai mantong. Nyan meurasa yastawhisyu minhu, meurasa wahsyah, meurasa tidak nyaman atau gelisah, minhu daripadanya warid bunoe, wa yattaqih, dan geujaga droe akannya. Singoh dak deuh ureuëng nyan liat, pura-pura tôb keudè laju. Bék tamong lé. Meunan kira-kira. Nyan bak nuskah nyang laén kon wa yattaqih, wa yanfih. Wa yanfih ti geubuang kan? Geubuang ata nyang warid nyan. Na wa yattaqih, na wa yanfi, wa yanfihi. Wa qala Sahal bin Abdullah, kheun Sahal bin Abdullah, semoga ridha oleh Allah Taala padanya. Idza jannakal lail. Iza jannakal lail, apabila masuk akan kamu oleh waktu malam. Fala tu'ammilin nahar, maka jangan kamu tunggu esok. Hatta taslama lailatuka tilka, sehingga selamatlah malam kamu yang itu. Nyoe ka itamong watée malam, bék preh singoh untuk beramal. Ampu laén hak watée untuk malam nyan ka lheueh tatunai. Bék sampai mulai maghrib sampai teubiet fajar hana amalan kebaikan saboh pih. Nyang hak watée malam nyan ka lheueh tatunai, bék preh singoh. Nyan makna idza jannakal lail, apabila masuk akan kamu oleh waktu malam, maka jangan kamu tunggu esok, sehingga selamatlah malam kamu yang itu. Wa tuaddiya haqqallah, dan sehingga bahwa kamu tunai akan hak Allah padanya malam. Wa tansah fiha, dan kamu nasihat padanya malam untuk diri kamu. Mengoreksi makna nasihat na. Di bak watée ka itamong malam, begitu ka maghrib, ka azan, ka itamong malam, nyan bék preh singoh untuk beramal. Beramal ju semampu untuk malam nyan, sehingga malam nyan nyoe ka tapeuseulamat lé, ka tatunai hak malam. Hana terlewat sia-sia tanpa beramal. Dan tanasihat droe keudroe. Makna nasihat droe keudroe, takoreksi droe keudroe, tamuhasabah droe teuh, tairadah kebaikan keudroe teuh, supaya malam jangan terlewat begitu saja tanpa beramal kebaikan. Fa idza asbahta fakadzalik. Apabila kamu masuk dalam waktu pagi, demikian juga. Ha, tatunaikan amalan untuk waktu pagi, jangan menunggu malam. Masuk waktu malam, jangan menunggu pagi. Masuk pagi, jangan menunggu malam. Nyan keuh meunan cara tajalani udeb. Nyan meunyoe lagée nyan tajalani udeb, sabe-sabe, sabe-sabe sampai maté teuh. Hana tarumpok pike sapeue. Ya kan? Sapeue hana tarumpok pike. Meunan begitu malam tapike ju peue amalan malam nyoe nyang payah takeureujakan. Singoh uroe pih tapike keu amalan singoh uroe lom, meunan ka itamong malam tapike keu amalan malam lom. Hana tarumpok pike lé laén. Kiban? Kiban? Hana payah hareukat lé meunyoe ureuëng ka trok keunan. Na aulia-aulia Allah pih beutôi-beutôi ka trok, bék pura-pura trok. Na aulia Allah nyang watée deuk geubaca Yasin, geubaca Yasin 25 uroe itheun, hana payah pajoh bu. Peue hareukat malam. Alam nyoe ka beutôi-beutôi gobnyan ka trok, ka jeuet keu arif billah bibu, leubeh Nabi Rasul ikot kan, unjilat maniyatuh, peucepat maté, mak peugah peunumpok Allah. Ha. Na benda dah pulé. Oh, ka. Wa su'ila Sahlun radhiyallahu an, ha, dan ditanyakan akan Sahal radhiyallahu an, "Mata yastarihul fakir?" Kapan merasa tenang atau istirahat ureuëng fakir? Faqala, maka jaweueb Sahal, "Idza lam yara waqtan ghairal waqtil ladzi huwa fih." Apabila si fakir tersebut tidak melihat waktu yang bukan waktu yang dia sedang dalamnya waktu. Selama si fakir nyan hana ikalon watée laén, ya ikalon watée nyang jih teungoh lam watée nyan tok, nyan berarti jih istirahat. Nyoe gadôh pike keu watée ukeue, nyan berarti hana istirahat peuhék droe. Info mah. Teungoh malam ni tapike peue atra amalan untuk malam nyoe. Leubeh tapike keu singoh, kadang tak teubiet fajar ka maté teuh. Buet tapike keu singoh. Nyang penting teungoh istirahat, tajalani ju kehidupan untuk malam nyoe. Singoh watée ka beungoh, tajalani kehidupan untuk ukuran uroe nyan. Oh, trok umu teumalam, tajalani kehidupan untuk malam nyan lom. Nyan istirahat nyoe, hana. Hana meurumpok kesibukan nyang laén. Nyoe kan jeuet keu weueh-weueh lam kehidupan karena terlalu banyak konsep. Konsep, program, planning le that-that nyoe. Meusaboh hana rumpok peubuet. Karena ka terlalu banyak. Terlalu banyak planning program sehingga hana tadeupat meulai lé. Meususah teuteuet. Tinggai ingat gata nyan sabe. Maka teuh ureuëng tanyong bak Sahal, pajan ureuëng fakir barô geuistirahat geupiôh deungon teunang, apabila hana geukalon akan watée nyang bukan watée allazi nyang dianya si fakir dalamnya waktu. Qala al-Baghawi fi tafsirih, kheun Baghawi lam tafsirnya Baghawi, tafsir Baghawi, tafsir Quran ji. Tang tafsir nyan geukarang lé Imam Baghawi. Geukheun lé Baghawi lam tafsirnya, ketika geutafsir firman Allah, "Wa nabluukum bisyarri wal khair." Kami uji akan kalian dengan kejahatan dan kebaikan. Watra manggeukheun lé Baghawi, makna kejahatan dan kebaikan, asyiddah war rakha. Kesempitan udip, udip lah. Kesempitan hidup, udip. Ha. Kesempitan hidup, war rakha, dan kelapangan hidup. Nyan makna bisyarri wal khairi. Dan na cit ureuëng boh makna bisyarri wal khairi, kesehatan dan sakit. Dan makna ureuëng boh makna bisyarri wal khairi, al-ghina wal faqri, kekayaan dan kemiskinan. Jadi kami coba akan kalian bisyarri wal khairi, nyan makna jih kami coba kalian dengan kesempitan hidup dan kelapangan hidup, kesehatan dan sakit, kekayaan dan kemiskinan. Nyan masa boh tafsir lé. Wa qila, na kheun pendapat ki, na peugah makna kami coba kalian dengan syarri wal khairi, makna jih bima tuhibbun wa ma takrahun. Dengan apa yang kamu sukai dan apa yang kamu benci. Tujuannya atau hikmah, linanzura syukrakum fima tuhibbun wa sabrakum fima takrahun. Untuk kami lihat syukur kalian bila yang diberikan nyan barang yang kamu suka, dan untuk kami lihat kesabaran kalian bila yang diberikan itu barang yang kamu benci. Jadi makna nabluukum bisyarri wal khairi, geucoba, geutes tanyoe lé Allah dengan geubi keujahatan, geubi ata nyang hana gét. Makna jih ata nyang tabenci untuk geuneuk kalon keusabaran. Makna geubi khairi ata keubaikan, yaitu geubi ata nyang tagalak untuk geuneuk kalon peue na tasyukur pemberian Allah nyan atau hana tasyukur. Habéh, Allahu a'lam. Salam.